Génesis, y dijo Jehová Dios, no es bueno el hombre que esté solo, le haré ayuda idónea para él. Esa palabra, ¿cómo está? ¿Cómo entienden? Está dirigiendo personal, sapachallaykipaqmi. No dice para ustedes, para él. Sapachallanpaq. Sapachallanpaqmi. Adán parlapayanmanchik kara animalta. Animalkuna chaypi kakuraku par y par y par y par iskiskaychik karaku. Warmi qaricha. Wakin parte ninchik chinachan urquchan nispa chaynata animalta ninchik, ¿sí o no, hermano? Presten bastante atención. Hinaptinsi Adanqa kanman kara sapachallan. Imatama vacata parlapayaptinpas vacapas contestanqa. Wallpata parlapayanman kara de wallpapas contestanchu. Patomanpas asuykunmanchik kara patopas contestanchu. Hinaptinsi Señor qawarispan nin, chay animalkunaqa iskaychanku tranquilo, mikunkupas puñunkupas, hasta pukllankupas, animalchakuna, chaynachu icha manachu, hermanas? Chay qipapi kaq hermanaykuna, allinchu kachkankichik chaypi? A veces kay micrófono cablechanchikmi yaqa metrolla. Razonta chisi niwachkaranchik. Mundo secularpaqqa papachallay imatashi apamuchwanchik equipotapas rik buena calidad hasta microfononchikpas kachkanman manaña chay nañachu kay aptarayanañachu sinoqa especial inalámbrico chaywanña rik tranquilo. Kunanqa kayllamanta asno watasqa hinapas rik sostenerwanña. A su nombre, a su nombre. Algo gracioso vidanchik cristiano evangélico, ¿sí o no? A veces kaykunam esas entreteniwanchik, uyariychik. Amados hermanos, mire, chayna kachkaptinsi Adanpaq ayuda idoneata, ima ninantaq idónea? Imapipas yanapaqninta, kuska, chiripipas, wayrapipas, mikusqapas, mana mikusqapas, kuska vida pasaq masintas, Evata Señor ruwaykapun. Uyarichkankichik, hermanas? Hinaptin Adanqa manaña sapallanñachu tarikun, iskayninña paypas tarikurun. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Ahora la pregunta es, hermanaykunapam allinta uma funcionachkan, chaymi chay qipapi tiyaq hermanaykunapam llakisqa, ¿por qué nos pasan acasito, hermana? Kaypi colchonpi hina waqtapaykuspa qam uyarikuyma tayta palabranta. Vénganse. Entonces, papi, imataq pasan, imataq suceden? Hermanaykuna, imapaqtaq mama qam quwichallatapas chinachanta, kututuchanta rantinki? Wallpachallatapas chinachanta, utuluchanta, vacachatapas chinachanta, turuchanta. Qamkuna niwaychik, mam ñuqaqa rimasaqchu. Ah, qamkunaqa ima ninchik, papay? Miranapaqchu tukunanpaqchu? Mirananpaqmi riki. Y Señor tan sabio. Ima nispataq papanchik palabra? Vamos a la palabra, manam ñuqaqa mana palabrapi tarikusqantaqa rimasaqchu. Rimasaykiqa palabrapi imam qillqasqa kasqantam. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Libro de Génesis, capítulos 1, 27, 28. Kaychallata qawachaykusunchik. Vamos, 1, capítulos 1, versículos 27, 28. Creó Dios al hombre a su imagen. A imagen de Dios lo creó. Varón y hembra lo creó. Chaychallapi, papachallay, qamkunata nisqaykichik, hermanas. Hayk'aqtaq mama, hermanas, no sé, chaymanta qhawamuchkan, uyarishkankichikchu, allinchu kachkan? Hayk'aqtaq runa kaypi, yaw, maman kaqchallachu wak wawan lluqsirusqa wak Mariapa mamanta mikurunqa, chayna rimay kanchu manachu? Qharitapas yaw, papaynin kaqchalla, hermano Teófilo kaqchalla kasqa, tallachampas, gordo kaychampas, asu patente taytallanña wak warmaqa mikurunqa pasik taytanta. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Imaynanpitaq chayta riqsinchik? Porque su hijo legítimo es. Y taytanpas legítimo, original. Hay un dicho, de tal palo es tal astilla. Hinaptinmi kaychallapi qamkunata tapusaykichik, mama. Hermanas casadas, makichaykichikta uqariykuchik altochaman. Kaynallata uqarin, media warmichu kanki, icha warmi completochu kanki? Makiykita uqariy, todas las mujeres que tienen wawa. Adultawanchu kachkani, imawan kachkani? ¿Alguna vez mamá wachakurankichu wawata kay linlinpi areteyuqta? Niykuwankichik qamkunam. Kunkanpi collarniyuqta, pulserayuqta, pupunpi areteyuqta. Kanan qallunpipas kanñachu? Dios amado. Sinqanpipas kanña. Tayta Diosqa nikusqa. Chisilla rimarichkaranchik kaynata. Las cosas viejas pasaron, ahora son hechas nuevas. Hermanos amados, uyarinchik kayta. Cristiano evangélico ukupipas manachá kanmanñachu chay aretichakunaqa. Si aretita munanki, aunque sea taladrowan tukurusqayki hatun candadotapas warkurusqayki aretita munaptikiqa. Manaraq Tayta Diosta riqsispayku católico kaspaykiqa, eso es pasable. Pero desde el momento Tayta Diospa palabranta uyarikuspa chaskikuykurankiña, kankiña cristiano evangélico, papachallay, bótalo eso, quémalo. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Tapuykusaykichik, Señorninchik Jesús yaqachu kanman kara mama linlinpi aretiyuq, sinqanpi collarniyuq, pulserayuq kanmanchu kara Jesús? Chayqa ya picanta hinaspan kaypi crisparachin vacapa lampisqanta hina, imantaq chay contrarrayon? Antenan? Qasamantachu chay protegen? Icha coronavirusmantachu protegerapas? A su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. Llapa qarikuna, llapa joventa antes escaparachin, llapa sipas antes ayqirachin. Señorninchik Jesús pantalón pitilluwan purira? Uno para ti, uno para mí. Qillqa kachakmanchu kara? Dios amado. Chayna kaptinqa, ñuqachik taytapa palabranpi kaptinqa, ñuqapas umay pintasqa Arturo Vidal hina umayuqchik hamuspa rimachkaykichikmi palabrata kara. Kunkaypi pulserayuq. Dios amado. Ajá, chaymi nikuchkan riki wik'u puraka, wik'u puralla tuqu muquyuq wakninta kani kikus es ventilador kikus, imapaqtaq chay? Huk kutipi kutimuchkani wak Lima llaqtamanta hinaptin Herbaterospi huk señorita qispiramun chay tuqu muqu hinaptin warmi nin qamkuna hina ancianaña, kay hermananchik hina. Pobre warmichalla, kaychikankaray manachik puriyta atinchu, muqullanwanchik kay Limapi purin, muquchallan tuqurusqa, nispa. Uyarisqa qichwata chay chikaq nispa asikuruspa pinqaparikuspa tiyakuykun asientonpi. Amados hermanos, qamkunapaq warmikuna, kayllapi rimasaykichik uyariychik, hija. Mana masta rimasaykichik, tardemanña puñukurunkichikpas. Ay, chay uma nanay maytañataq ripuchkan Jesús umallanchikta nanarachiwanchik nispaykis paqarin puñukunkichik derecha, izquierda, arriba, abajo, alto sanwakuykuspaykichik. Pero Tayta Diospa palabranta rimasayki ñuqa. Primera de Corintios 11, 14 qarikunapaq y warmikunapaqmi 15. Mana mamá qampaq uyaykiqa necesitanchu tarrajianata, pintanata, inchapanata, no necesita. Kuyayllapaq largo chukchayuq warmiqa kuyayllapaq, qhariñataqsi pinqakuypaq chay largo warmi hina chukchayuq. Isaías 3, 18, 19, 20. Cuentatam Tayta Dios mañanqa chay llapa media luneta kunanqa kay llaqtanchikkunapi kachkasqaña hasta zapato de 7 colores. Mucho cuidado. La palabra dice, Primera de Corintios 11, 14, qarikunapaq le es deshonroso dejar de crecer cabello, dice para los varones. Mujeres, deja de crecer cabello. Ahora Mateo 10:30 nin warmikunapaq, chukchanchikqa mama yupasqachallam. Maymantam cuentata entregasun Tayta Diosman. Dice la palabra, manam umaymanta urquspaychu rimayki, anotakuyki, chaymi kunan punchawqa kay yachachikuyqa kuyayllapaq yachachikuy kachkan. Aceptaspa aceptay, kaytam kay texto bíblicotam wawaykiman ninqam kunan. Mamay, pitaq engañaramusunki? Pitaq creerachimusunki? Eso es mentira. Pero qamñataqmi sabia kaspaykiqa, mamá, kayqa kay hermanonchik kaypi escribikuchkan, payllawanpas papelchata consigues, registray, escribe, hinaspa chaytam apanki kunan kay umallaykimanta imanir kuyayllapaqtam rima, imanincha kanpas kay umay wakchata hamuptiyqa kachkaram kay yawlicharam chinkarunmi chay, nistin kutinaykita munanichu ñuqa. A su nombre, a su nombre. Isaías 3, 18, 19, 20 hasta 24, las cabezas rapadas, los aretes en los narices, en los ombligos, dice la palabra, yo no digo. Papay, chaykunaqa manam rinqachu Señorwanqa. Chaymi huk kutipi kayna fiestapi kachkaniku wak Alto Huaytarapi por Llillinta. Hayk'aq Llillintata riqsinkichik Llillinta. Hinachkaptinmi Isaías 3:18, 19, 20 hasta el 24, papay, pastores, kaytaqa legaltam rimananchik ñuqaykupas Huancayo llaqtapi congregacionmanqa manam kanan tarde has venido así, vaya, ninikuchu, enseñamos primerito, kikichallankum cuentata qukurun, ah, pastor, tú tenías razón, gracias. Imanpitaq mama kunan, imaynataq kay Yawlinchikpi centro saludpi doctorakuna imay color pachayuqtaq, chaynachu mama siete color zapatoyuq, huk lado buzón rosado, kay morado, chaynachu purichkan faja watayuq? Imaynataq pachakunku? Un solo color. Imay colorwantaq? Celeste o blanco. Wawakuna doctora hamuchkasqa, mamay anchachu vacunaruwanqaku, pakakusaq doctoram waqay siqakuykun wawakuna. Imanpitaq riqsirun? Pachampi. Imaynatataq tayta policianchikkuna pachakun? Uniformin kan paykunapapas. Kay carreterapi llamkaqkuna, construcción civilpi llamkaqkuna, chaypapas uniformin kan riqsisqa. Ah, chaynam pachachallanpi riqsisqa cristiana evangélica warmi, católico warmi, mana Tayta Dios riqsiq runa qhari warmi, uchuypas, hatunpas, jovenpas, pipas, maypas, a su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. Entonces, mama, icha pipas kay kaypi kachkanraq hinalla linlinpi aritiyuq. Icha pipas kachkanraq, manam chaymi chay llillintapi huk warmiman Satanás yaykurun, posicionakurun kay Espíritu Santo hina rimayta qallakuykuspanmi nin: Pastorkuna, yachakuyta munay. Ñuqawan kuska infiernoman rinanpaqqa kayqaya kaynaypa llapa runaykuna kaypi marcasqa kakuchkan, señalasqa. Hayk'aqtaq ovejata rantirunkichik, achkata hina señalarunkichik wasanman plasticachata. Ñuqapapas kay llaqtaypi chayna mamallay rantiramuq Paucaramantapas o maymantapas, hinaptinmi niq kaniku musuq rantiy ovejachanchik. Wasanpi señalasqa celeste plasticowanpas, kunkanpi watasqapas chayninpi riqsinaykupaq, chayna Satanasqa nin. Chayqaya ñuqapa runaykunaqa linlinpi aretiyuq, sortijayuq, pulserayuq, kunkanpi collarniyuq, chaykunaqa ñuqamanmi perteneciwan. Y kay palabram concuerdan Isaías 3:18 adelantem leenki, mamá, yanqata niwaq. Judasta, Judas Jesusta hinapas rantikuruwankichikman. Hermanotam apamusqaku Huancayomanta, paymi nira, manam ñuqapachu palabraqa, palabrawanmi discutinki. A su nombre, a su nombre. A su maravilloso nombre. Manam tiempo haypawanqachu chayllapi rimaymanmi llapa pachakuymanta. Chaymi Deuteronomios 22:5 nin, abominacionmi, manam qhariqa pachakunmanchu warmipawanqa, y warmipas manam qharipawanqa. Imatataq chay nichkan kay tiempo? Qawachkanim ñuqa, sin faltar respeto a nuestros hermanos tecladistas, los ministerios. Manam kunan kaypi kaqtachu rimachkani. Qawaramuni ñam si ñawiywan, pasaypaq pantalón pitilluyuqwan ministeriokuna tocasqanta. Palabrataqa clarotam rimasaq, aunque sea que me bote patadas limpias, no me importa. Imaynaya wak pantalokullan, aceititachik seguro ichakun rik wak ankunmanqa ustukuywan llustikuyqa rik sasachik wak kakun icha. ¿Cómo se vestirá? Dice la palabra, abominación a Jehová. Kay palabramantam perdonaykuwankichik. Kayman hermanaykuna allqu wañusqata churarusaq, hawkachu kaymanta asnawatinchik tiyasunchik, imaninkichik qamkuna? Ah, chaynas chayna pachakuq qhariqa warmiqa Diospa ñawpaqninpi asnakun. Yachayta munay. Deuteronomios 22:5, cualquiera que hace esto, sea joven, sea casado, sea anciano, no sé. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Kay tiempo ñuqa qawaykunim chayta. Qaynipalla pasaniku. En un lugar dicho, gran campaña apakun. Ministerio payaqam sikipas tuqyaruchkanña. Pituy, pituy, pantalón, no sé, paymantachik allin karumantaqa parece cañón de escopeta, Dios amado. Sin faltar respeto a nadie, porque dice la palabra. Tayta Diospa palabranpa nisqantam rimachkayki. Hayk'aqtaq sintikurun resentidokunawan. ¡A su nombre! Chaynaypi resentidokuna pasachunpas wasinta. Alegres, contentos, Tayta Diospa palabranwan. ¡A su nombre! ¡A su nombre! Warmikunaqa mamá como mujercita, está bien que vas a utilizar tu busito, encima mamá utiliza tu faldita. Utiliza tu faldita, hija. Chaymi qayna wata Tayta Dios palabranta Wakulka pampapi yachachikuypi kachkani, hinaspay qawarichirani llapa chikakunata, paykunam cuentata qukuruspanku, pastor, esta enseñanza ha sido muy extraordinario. Maravilloso. Manam chaypichu kachkanchik, quizás nada huk pasuchata kaynachata lluqsirunchik. Kaqay Tayta Dios nikusqa, pi kaqchallamanmi papanchik unanchaykuwasqanchik, kikin kaqchallaman. Y a su imagen, iskaynintaña chaypiqa, manam Adanllatachu, manam Evallatañachu. A los dos a su imagen, a su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. Vamos a la palabra de Dios. Oran, chicos, pero estamos temprano todavía. Gracias a Dios. Vamos. 28 dice, Él los bendijo Dios y les dijo. Imanasqataq Señorninchik nikuyku kayta. Fructificad y multiplicaos. Génesis 1:28 ya estamos. Génesis 1:28 ya estamos. Kasqan kay matrimonio vidaman kutiriykunchik. Quizás chay hanachampi versiculomanta lluqsichaykuranchik, imayna pachakunamanta. Chaymi ñuqa munani ayunoman qayachiwanaykichikta. Iskay punchawllapas ayunopi suma sumaqta yacharus kutikunaykita. Y de verdad, ¿no es cierto, amados hermanos? Uyarichik kayta. Kayqaya kay iskaychanta Adanta Evanta Señorninchik nikuykun. Kunanmi qamkuna kankichik wawayuq, mirayniyuq, familiayuq. Achkatam yapakunkichik ninanmi multiplicaos. Multiplicaos. Llenad la tierra. Sujuzgadla. Ninchu icha manachu. Pitaq kayta ordenachkan? El mismo Jesús. Perdón, el mismo Dios Todopoderoso. Entonces, chaymi kunan kay matrimonio vidapi qamkunata tapusaykichik. Ima animaltataq mama kapachinku? Mamanchik puñuchkan. Mamá, buenas noches, imallatapis sueño. Caballotachu qawachkasqanki? Asichiwankichikmi a veces, hermanos. Manachu tuta mamá puñumuranki? Kuyayllapaq, hermano. Mire, escuchen. Ima animaltataq kapachinchik? ¿Qué dicen? Asnota, kuchita, caballota, imakunatachu kapanku? Allqutapas kapasqakum riki. Manam allquchu karanki ni kuchichu karanki, hija, kapasqa kanaykipaq. Chaymi qayninpalla Huancayo llaqtapi. Kay sábado-llataya. Chisiwan chayraq 8 días. 36 matrimonios pasaykun. Haykata qawamurankichik por redes sociales. Chaypi ñuqa ñuqapas kachkarani número 23. Haykata qawamurankichik. Uno yo también he hecho pasar. ¿Cuánto dicen amén, amados hermanos? Chaypi pastorninchik suma sumaqta instrucción quykun. Ahora, qamkuna ninkichik. ¿Acaso kay hermanochu wawansapa kaptinchik apachimuwasunchik lapizllatapas? Paychu acaso chakrallatapas quykuwasun? ¿Acaso paychu imatapas pachallatapas wawaqa achkaqa apakaramtinchikqa sasa sasa qamkunata mama chaynatapas piensaspa kunan niwachkanki? Hinaspam hermanas, mire, escuchen bien. Kunan tiempo wawakurun hukchata, iskaychata uququyasqa wallpa hina, hinaspaqa kaqlla chika hinaña rikurikurun chay chukchan rutusqaña, pantalón pitilluyuqña, uno para ti, uno para mí, qichqakachastinña. Wawasapataqa pinqastin. Conejochu imam? Quwichu imam? Ah, qamkuna tapusaykichik. Haykaqtaq kaypi vacachayuq kankichik? Y vacantaqa qamkunatam tapusaykichik, qamkunam niwankichik. Chay uñayuq vacamanchu masta pastota qarankichik, chay mana wachaqmanchu turunmanchu. Ima ninkichiktaq qamkuna? Hermanas, qamkunaqa manachu yachanki ima kasqantapas? Hermananchikuna parteqa riqsinchu vaca, vacaqa manachu tawa chakayuq, waqrachayuq siempre, va, ah, nispa waqaq, chaymi chay vaca. A su nombre. A su nombre. Qamkunam niwarankichik, chay uñachayuqmanmi pastor masta qarani, kaqay kay vaca uñachayuq kayta pasachik, mana riqsiqkuna qawaychik, wakmi chay vaca. Cuando le siga, mis amados hermanos. Entonces, papachallay, qam kanki wawasapa, Tayta Diospa bendicionninmi mana nunca wasikipi faltanqachu yachakuyta munay hinaptinqa. Muy bien, mamá. A ver, kay llapa runa niyku, 12 ñuqapa nisayarikus niyki. 12 para que sepan ni. De verdad lo cierto. Cuando donde hay criaturas, donde hay niños, tremenda bendición. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Ahora, qamkunata nisqaykichik. Pipa nisqantataq runa kasukurun? Runapa nisqanta tayta Fujimoripa tiemponpi. Lijarachikunku, cortarachikunku, Qhari masinchikpas vasectomiyarachikun. Dios amado. Pitaq liykunqa? Hechos 5:29. Pitataq kasukuna kara puntata? Chayllapa centro salud trabajaqta? Doctorta? Presidente chay tayta Fujimorita? Icha alto cielopi kaqtachu? A ver, imanintaq? Lean, lean, qamkuna maytaq pitaq? A ver, lean. A ver, papay, pitaq liykamunqa? Papachallay, qammi kachkasqanki allin secretariopaq. A ver, papá, léelo en el nombre de Jesús. A ver, papá, escuchen. Respondiendo Pedro y los apóstoles dijeron: Es necesario obedecer a Dios antes que a los hombres. Antes que a los hombres. ¿Cuándo dicen amén, amados hermanos? Antes, ninanqa, primero taqa pitat manchakunanchik kakusqa. Alto cielopi kaq Diosta. Efesios 6:5 nin, a la segundaqa autoridadnikitapas. Autoridadnikitapas, pero allinta kamachikuptin, allinta ordenaptin, allinta gobernaptin, paytapas kasukunki, Dios tayta hina. Iskaynin kaypi palabraqa. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Haykataq kusisqa. ¿Cuántos estamos alegres? Ahora mamá, qamkuna niwankichik kaypi. Wawasapa kaspayki, ahora maypitaq? Pitaq yachan kay textota? Jehová es mi pastor, todo me faltará. Nada. Nada. Nada faltará. Icha todo faltará nisqachu. Icha vas a pedir tiendata pasaspa vecina, runtuchaykita manuykuway, qusay hamunqa sabadota kama, sabadota chay pagallasayki nisqachu tayta palabra. Nada me faltará. Jehová es mi pastor, nada me faltará. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Icha kaypi kachkan pipas chay vaso de lechepi chuñurayaq. ¡Ay, Dios mío! Menos piensa, hija. Jehová es mi pastor, nada me faltará. Ñuqapapas wawaykuna hasta kunankama, 6 varones, 2 mujercitas. Chaymi doctora hamurqamsi kanki wawasapa, vasota lecheman escribisqayki, aceitita perdenki, lechita perdenki, atunta perdenki. Jehová es mi pastor, nada me faltará, doctora. Al que lo necesita, dale, yo no necesito. Yo tengo, más al contrario, para apoyar al que le necesita. Nisqaymanta kutimunchu doctorkuna hasta hoy día. Manam papanchik mana amigosqatachu uywawan. Mana pachayuqtachu uywawan. Manam hamurani qalachakichu. Wawaykunapas estudianmi. Gracias por la misericordia de Dios. ¿Cuánto dicen amén, amados hermanos? Chaymi hatunta kusikuni ñuqa. Hatu hatunta wawayuq kayqa, hatu hatun bendición kasqa. Vamos a la palabra de Dios. Hayk'aqtaq Tayta Diospa bendicionninta munankichik? Makiykita uqariykuchik. Mana munaqkuna kaynachu, medio bendición uñuchallata munaqkuna kaynachullata uqariy. Bendicionta munaspayqa alza, sayaripas, ya, gloria a Dios. Munankichikchu? Vamos. Salmo 127, 3. Salmos 127, 3. Vayamos a la bendita, poderosa palabra de Dios. Vamos. Ima niwasunchiksi Salmos chaypi, a ver. 127, palabra de Dios extraordinario, maravilloso. Acá dice claramente, acá dice bien claro. Clarito dice la palabra de Dios. Ima nispam rimasqa kay palabra nin kaynata. Y aquí, herencia de Jehová son los hijos o hijos. Cosa estima del fruto del vientre. Manam nisqachu mamá hukllayllam kanqa por casualidad wawayki iskaychapas hinaña chaynatachu nisqa. Imaynam qamkuna kaypi kachkankichik hermanas porque están bastante. Varones también hermanos porque están bastante achkam kachkankichik. Si huk chaychallawan parlasaq hinaspayqa es hermano. Hukllaylla warmiwan parlasaq hermana, manam hermanaschu. Si achka kaypi tiyachkanchik, hermanos, chaynatam palabra de Dios nisqa, herencia de Jehová es los hijos. ¿Cuánto dicen amén, amados hermanos? Papanchikpa regalon, herenciam kakusqa wawaqa. Y hayk'aqtaq munachwanchik herenciata? Amados hermanos, ñuqa kaypi qamkunata nisaykichik manam alabakunaypaqchu, haktakunaypaqchu, vanaglorioso kaspaychu, experienciata hawaspaymi willasaykichik qamkunaman. Hayk'ataq munawasqa experienciata? Ñuqapam cuñadoykuna papayn 10. Amados hermanos, suedrallaykunan agradecikun. Gracias. Allillaraqcha kay wawallaykunata, kakurapas wawachallaykuna. Gracias a Dios. Kunanmi qawani Tayta Diospa glorianta. Kunanmi mikuni hatunmanta. Sakunpi mikunaypas. Apamun llapachanmanta. Kimsa qarikuna Estados Unidospi. Último warmicha Españapi. Suedrayman apachimun. Españamanta hamun euronpi qullqi. Estados Unidosmanta apachimun dólarninpi. Suedra yachan dólarmi bajamuchkasqa. Dólarmi subiramun rantikuqmi richkani. Bendicionchu icha manachu? Manam pay qawanchu vaso de lechita ninchu. Y iskaylla hukllalla wawayuqpaqa imapas pasaron hinaptin qaynipalla suegroytas quizás punto de operación kachkan rato apaykachimun qullqita medicinanpaq mikunanpaqpas. A ver mamay apachimuway evidenciata qawasaqku saconpi arroznikita mikunaykita aychatapa frescota charkinpi apakaykami hinas mikukuy. Manachu mas kanqa kallpayki edad avanzadoña suedralla 67 años manachu masta imatas ruwanki hinaptin huk empleadata maskayku chay mikuchisunki chay taqsasunki chayman ñuqayku pagasaqku. Wawakuna rimanakuy es una bendición grande. A través wawankunatakama Tayta Diosqa bendecikunmi icha manachu. Tayta Dios bendecikunchu icha manachu. Y qamkunap tapukuy, ¿cuántos hijos tienen ustedes? Apenas uquyas wallpapi hina huk iskaycha muestrapaq. Es que no quieres bendición de Dios, pues. Tayta Diosmi nin, manachu kay qayna wata kay watapaq nira, cada llaqtapi manaña para kaptin. Ayuno apakun cada llaqtapi hinaptinmi Dios Tayta, amado Espíritu Santo rimarispa nin, por mis criaturas tengo todavía piedad para el mundo, por estas criaturas voy a derramar todavía la lluvia sobre la faz de la tierra. ¿Cuánto dicen amén, amados hermanos? Aygataq kusisqa. Abraham niwanki, cuando tenga bastante hijos, ¿dónde va a estudiar? ¿Dónde va a educarse? ¿De dónde voy a sacarle el dinero? Vamos a la palabra de Dios. Salmo 128. Usted lea. 2, 3, 4. Salmo 128. 2, 3, 4. Vamos, dice. Cuando comieres el trabajo de tus manos, escuchen bien, bienaventurado serás. ¿En qué tiempo está hablando esta palabra? ¿Pasado, presente, futuro? En futuro. Bienaventurado serás y te irá bien. No dice fracaso. No dice que vas a pedir prestado. Porque todo está bajo control de Dios. Y un día el Señor me dijo, Señor, mi kaynata nin mama qawamuwaychik, uyariychik kayta, manaña mas umaychikta nanachisaqñachu, pasakusqaña ratuchamanqa. Hermanos amados, uyariychik kayta. Entendiychik kayta. Si qam manaña munan, si tienes 4 o 5 hijos, quizás ya no puedes, ya no hay capacidad. Dice el Señor, tú y tu esposo, baja de la cama, dobla rodilla. Papá, ya no quiero más criaturas. Cierra su matriz de mi amada esposa. Y así será. Dios dice, todo está en mi mano. A Sara yo le he dado hijo a los 99 años, a una mujer estéril. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? No dice vaya, vaya al centro salud, imata mama chaypi ruwachikusqaku, papa la wankaynatachu imam ruwachikusqaku warmikuna? Ah, papa Nicolauta nin oh? Papa la wankaynatachu nichkani. ¿Cuántas mujeres sufren con cáncer al ovario? Mana llasaq ruwaq. Sufrimiento. May parte palabrapi tarispataq mama llapa warmi chayman iskapan. Chayqaya qhari masinchik willasaykichik qamkunata, hermanos varones. Estudiaq masi, colegiopi kuska kaq masi. Esposan huk chaychatar wawakurun, qharichata. Amada mía, esposa mía, qamtaq nanakurusunkimanmi, doctormi nimuwan. Fácil challas vasectomía. Y pagawanqaraqtaqsi aceitita bidonninpi, arrozta, atunta, chayta mikukusunchik. Vasectomía chicos, qarim kani, qamtaqa hija nanarusunkimanmi, kay chullachalla wawanchik kachun. Eso depende de nosotros. Ha tomado la decisión, ha ido Huancavelica, kutiramuspan kachkan, Cargata uqariykurusqa llasaqchata kay uku kichkata nirusqa, chaychallata sintisqa. Mana musyakusqachu, ñataq grave peorcharuptin Huancavelicata aparunku, Huancavelicapi wañukun. ¿Están escuchando? Chaymi kay warmicha kunan segundo esposota maskakurun, yapakurun. Kunallanmi chayasun chaymanpas. Kunan kay warmiqa Huancayupi segundo pisotaña wasinta ruwachikuchkan kuyayllapa acabado, hinchapado, tarrajeado, pichqaña wawanpas. Huk umasapañata wañurun. Vasectomiachikusqanpi, a su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Manam bromatachu rimachkayki. Yanqatachu rimachkayki. Pitaq liykamunqa? Deuteronomios 23:1. Qam piensachkankichu kay lijasqa risaqmi Señorwan nispayki? Vasectomias kapun chayasaqmi hanaq pacha reinota nichkanki? Olvídese. Deuteronomios 23:1. A ver, papá, léelo. Dice la palabra, hermanos, no entrará en la congregación de Jehová el que tenga magullados los testículos o amputado su miembro viril. Piensankichu, amiga, chayrit? Quizás sin que sepa el esposo has cometido. Ay, Dios amado, grave en vidanchik, mami. Ahora, ahora en la hora o en la muerte, amén, ninkichik. Manas mamay rinqachu chaynakuna Tayta Dioswan. May parte Bibliapi tariruspataq chayta cometera llapa warmi, mana wawakunanpaq. Qué lindo. Runapa siminta kasuspan. Palabraqa yachachiwanchik, maldito el que confía en el hombre, bendito será el que confía a Dios. Y si tú no quieres, hija, tener más guagua, ya les he dicho, dobla rodilla con tu amado esposo. Dile al papá, Señor, cierra el matriz de mi papi. Ya no más, basta. Es depende de usted. ¿Cuánto dicen amén, amados hermanos? Kay tiempo warmikuna sufrikuchkan. Llaqtaypipas, Huancayupipas, mana llasaq ruwaq. Chay Papa Nicolauta ruwachikamtinkus kay loropa tupsanwan hinam pastor winawanku wantisyakuykus haywawanku aspiwanku limpia no sé imata chay ruwachikunku chaymanta nanay nanay mana ima ruwaq. Chaytachu munanki? Grave. Kunan qamqa si kachkawaq chayna hinaspaykiqa niwanki una pregunta. Ñaqa hermanochikmi nisqanpi hinapas qayninpa yachachikuy pastor, sí, mi esposo me ha obligado, esto he cometido y ahora imatataq ruwasaq? Todavía tienes una gran oportunidad. Arrepiéntete. Si es para sacar, hágalo sacar. Así cuando he predicado la palabra de Dios en Chanchamayo, una hermana lo ha hecho sacar, ahorita está feliz, tranquilo, gracias a Dios por esta enseñanza. Ni mi pastor nunca me ha hablado, nadie me ha dicho, pero esta palabra, pastor, yo mismo he visto, he leído, he entendido. Gracias. A su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. Kachkanraqmi mamá qampaq arrepentikunaykipaq. Déjalo todas esas cosas, esos métodos, déjalo. Tu vida, mi vida está en las manos de Cristo Jesús. Haykataq kusisqa. Chayqa ya nikusqa kay Salmo 127 herencia de Jehová, chay 28 piña leyichkanchik, chayna wawasapa kanki mamá, wallpachallaykipas wachanqa, vacachallaykipas watan, watan, hina usyaypim qamqa quesota mikuchkanki, hija. Chay mana wawayuqkunaqa astawanmi hatu hatun necesidadpi. Kanmi ñuqapa primollay, hinaspanmi mana wawayuq, no sé mayqanña esterilpas kakun. Lokuyaruymancha qam hina kaspaqa primo, imata ñuqaqa atiyman. Manam imap qullqichayku kanchu, manachu imachaykitapas quykuwankiman o rakichaykuwankiman rantichakuykuway niwan. No, primo, acá está, agarra, come, llévate. Hay bendición. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Haykataq munawas Tayta Diospa hatu hatun bendición. Kaytam apanki willkaman masaman kunan tiempoqa, wawakunapas kunan tiempoqa, casamientopas casarakuruspa hukcha iskaycha puro chay anticonceptivo, todo estas cosas, Dios mío, cosas barbaridades que a Dios no agrada, estamos cometiendo por falta de enseñanza de la palabra de Dios, porque kayqa formacionmi, educacionmi, kay evangelioman hamukuyqa manam cualquiera yanqa tiempo perdenapaqchu, porque dentro de esta palabra habla de todo, a su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. A ver, qamkunata, gracias a Dios. May, maypiña kachkanchik. Salmo 128, 2, kachkanchik. Cuando comieres el trabajo de tus manos, bienaventurado serás y te irá bien. ¿Cómo entiendes esta palabra tú? Empieza mamá a trabajar. Imachallatapas ruwakuy. Y te irá bien. No dice fracasado. A causa que tú tienes hijo. Wawayki kan uñachakuna, chayraykum Tayta Dios negociante kaptiykipas rantiqta, clientita chayachimusunki filachampi. Manam atendiytapas mama atinkichu. Vacaykipas uñalla ñuñuyuq huk mankatañam chawarunki lechetapas kakuchkana ya bueno uñanpaqña dejaykusaq. La bendición de Dios. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? 100 soles qullqichallaykipas durapusunki porque Dios va a bendecir. Kilo arroznikipas, aceitekipas manam tukunqachu porque tú estás viviendo lo que dice la palabra de Dios. Entonces Dios no es deudor de nadie. Va a enviar bendición hasta que sea sobreabunde a tu hogar, a tu casa. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Icha yanqatachu rimachkani. Ahora al continuación dice, a ver, imanintaq 3, 2, perdón, 2, 2, 2. 3, tu mujer será como vid que lleva fruto al lado de tus casas. A mi hermano Teófilo voy a preguntar, papay, haykatataq, a ver, haykataq qamkuna riqsinkichik uvasta? Uvasta riqsinkichik mami? Haykatataq rurun huk chuychallata, iskaychallata, haykatataq? Achka suta, ¿sí o no? Y qamkunata nisaykichik, mayqan frutuyuqtata rantiykuwaq feriapi chay hukllalla iskaylla frutuyuqtachu, chaynaña kirkay kirkay pasaypaq fruto zapatachu rantiykuwaqchik, ima ninkichiktaq qamkuna? Chay fruto zapatam nik mamá, ¿sí o no? Kuyayllapaq, agradable. So, ima achalallaw kay kuyayllapaq uvas mikuykunanchikpaq. Pero kaspillaña, huk iskayllaña, kimsa tawalla uvayuqta yaqachu mama rantiwaq? Mama, chayqa manañam riki. Bueno, rantikuwachkankim, rantichkaykim, kaychata, kaychata akllakuykunkiraqmi kanpas. Imanintaq Tayta Dios palabra? Vamos, pues, vamos. El 4, ¿qué dice? Y aquí, aquí, así será, maldecido o bendecido, dice. A ver, mamá, ¿están leyendo o no están leyendo la palabra de Dios? Ah, así será, ¿qué cosa? El que tiene hijo bastante, ¿será bendecido o maldecido? ¿Qué dice la palabra? Por eso ya les dije, si no está escrito en la palabra de Dios, yo no tengo derecho de, amados hermanos, de engañar al pueblo de Dios. Mana palabrapi kasqantaqa manam ñuqapa derechoy kanchu rimanaypaq. Tayta Diospa palabranpi ñuqapas tarikuni. Gracias. Kusikuni ñuqapas churiykunata son jóvenes. 22 años, 24 años, qarikuna. El otro ya también ya está por 17 años. Kay churiykunam. Profesión ni profesión ni. Hukninqa Tayta Dios palabranta apan. Electricista. Hukninñataq conductor del carro, del mecánico está estudiando. Paykunam kay trabajoyta paqarin chayasaq segundo piso ruwanallaypaq wasita. Paykunam encargado quedaman, runata dejaykamuni y paykunam trabajachkanku. Saben leer plano. Paykuna responsable chaypi quedaman. Kusikuni. Hinaspaymi nini, papay, kunan allin wañukuyta wañukuymanpas suficiente kay wawaykunaqa. Materialchu faltan, imataq faltan qamkunapiku? Ahí están las máquinas, ahí están los puntales, maderas, todo para la construcción. Ñuqa imayna hapichkani obrata, kaynatam hapinchik, kaynatam contratata ruwanchik, kaynamantam zapatata ruwanchik, kaynatam ruwanchik, kaynamantam techuta armanchik. Precio de primer piso es esto, segundo piso, viga de cementación niyuq, kayna, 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 kaynam plano en escala de tanto en 1.50, 1.25, kaqaya kaykuna, kaykuna, yachaykachini, paykunaqa ñuqamanta masta yachakurunku. Es una bendición. Chaymi wardiq, partiq papachallay envidiakunim suqta qari churikikunawan, ay Dios mío, qari qari pero qamqa imata ruwaspayki mana wawakurankichu. A su nombre? A su nombre. Wow, wañukunkichik. Agostotaq pasawaqchikchu. Ay, papachallay, kaynaña kuyayllapaq saksay mikusqa. Chiriwananchikmanta papanchik aqay rupayta sumaqta rupaykachimuwanchik. Kaywanchu mana taytanchikta agradecikuchwanchik, papi. Kayqa kuyayllapaq wawanchik. Y te irá bien, dice, o mal ninchu. Imanintaq taytapa palabran? A ver, papá. Yanqachik warmi qhari peleawaq. Chayllamantam discusión kachkan, chayllamantam divorcio kachkan, chayllamantam rakinakuy kachkan kay tiempo wawallamanta. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Chaymi huk kutipi qamkuna hina warmi kayna yachachichkaptiy. Wiqichan vencerun hinaptinmi niwara. Pastor, esposoymi iskaychallam wawanchik kanqa, huk qharicha, huk warmicha. Ayudantichayki ñuqapaqpas. Ama envidianakunapaq huknanka. Yanqallaraqtaq wachakuruwaq. No sé cómo he levantado el embarazo. Yaqachallam divorciakuruwan. Chaymi kay qhari waway. Kay qaricha mana munasqan, esposo total mana munasqan. Qarquruwaynin piensasqan. Kay wawaymi, kay iskay wawaymantaqa mayormantaqa masta kuyawanku. Y kay wawaymi profesional. Taytapa palabrantam kay wawa apan, mayta rispanpas. Apakuyniyuq chayamun. Papayninmanpas chakimanta umakaman pachachin. Mikunaykutam rantiykun sakunpi. Chayqa chaymi esposoyta nini, kayqa kay mana munasqayki wawa. Umallantam raskan, wiqillanmi atipan, zapatoykachin hinaptin. Kay wawaymi mayta rispa mamita te amo. Un beso me da. Cuando llega igualito a su papá igualito. Kay iskay munasqanqa malcriado. Kay iskay munasqanqa callejero. Kay iskay munasqanqa hasta tutallan visperakunaman escaparuwanku puñunaykukama. Pero kay wawayqa llumpa llumpay kuyawaqniyku wawa. El que no ha deseado. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Huk kutipim papanchik nin kaynata. ¿Cuántos mataron con pastillas? Levantó el embarazo, warmikuna abortaron, pastilla tomakuykuspa. Chaysi kay wawakuna Tayta Diospa ñawpaqninpi suyachkan. Huk punchawsi kanqa tiempo chayamunqa. Ñuqa mama kani chay huk punchaw pastillawan sipiwasqayki. Kaqay kay hatun kani kayna. Chaysi chay wawakuna qaparin mamanpa wiksanpi por días. Mamita, por favor, no me lo asesines. Amaya wañurachiwaychu. Nacerusaq, qispiykachiwanki. Ñuqam mikunaykita, pachaykita mama ruwasaq nichkaqtas wawata wañurachinku. Semanachayuqta, iskay kimsa punchawchayuqtapas. Porque ya tiene vida. Palabraqa nikun, manaraq mamaykipa wiksanpi formakuchkaptiykim, akllarqayki, escogirqayki, qamqa karanki voluntadniypiñam. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? ¿Están escuchando la palabra de Dios? Uyarichkankichik papi. Uyarichkankichik hermanas. Kunanqa pinqanakuy, kunanqa wawayuqta qhawaspaqa. Wawachanta cambiaqta qhawaspaqa warmikuna millapachakun. ¿Y cómo has crecido tú? Hayk'aqtaq kusisqa kay tayta palabranwan? Hayk'aqtaq kusisqa kay palabrata qhawaykunki ñawichaykiwan manam ñuqa umaymanta urquspaychu mamay convencinaypaq rimayki. Amam ñuqataqa nisqaypaq hinaptin hermanotam apamusqaku Huancayoman paymi niwaraku manam ñuqapachu palabraqa, palabraqa Dios taytapam. Chaymi Señorqa nin churiymanqa willaykuy, kay llaqtaymanqa willaykuy razonta realta palabrayta uyarispa uyarichun kay allpa sarusqanku huk punchaw testigo kanqa mana palabrayman hina kawsanqakuchu hinaptinqa. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Eso les va a servir bastante. Kayta uyariyku, hayka kaypi testigokunaraq kachkankichik, manam palabrapi kanchu padrino. Testigo o padre espiritual. Kachkanmi qamkunapa, ñuqapapas kachkan kanankama, si ya son 5 hijos espirituales tengo. Paykunamanmi kay palabrata suma sumaqta qawaykachini. Hinaptinmi paykuna llumpay agradecido. Qampaqpas kachkanmanmi chay kay mundo secular ninchik, ahijadoymi ninchik. Paykunaman mamá pasaspayki qawachimuy kay palabrata. Esto es así, esto es así. Y avanzanaypaq. ¿Sí? 12 manñam chayaruchkasqanchik. Hermanas, hayk'ataq qamkuna mamá uywakunkichik wallpachata, misichata, allquchallatapas wasikichik uywankichikchu mamá icha manachu? Hermanas, uywankichikchu icha manachu? Oh, muy bien, uywakun. Ya mamá, qamkuna tapusaykichik. Warmikuna tapusaq, qarikunaqa a veces mikuykunchik lop, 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 o puykurus trabajomanñam siqakuykunchik. Warmikunam riki allqumanpas qarallachkan, misimanpas, quwimanpas, wallpamanpas. Icha yanqatachu rimachkani? A ver, mamá, qamkunatay warmikuna tapusaykichik. Si kay allquchaykita, misichaykita, wiksachanmanta juntay, juntaychata saksay, saksaychata uywakuptiki mamá, vecinopata rinqachu mamá, suwakuq icha manachu? Si mana qaraspa haytarun misichallapi, yaw, yaw, qatikachasunki yarqayman, ah, fera, misi, más allá, Satanás. Pobre misiqa riki mamá suwakaramunqa vecinopata. Kisuntachuch mikukaramunqa, aychantachus dalir apamunqa vecinopata, hinaptinmi riki misiki qatikusqa esperamunqa, misi masiki nisunkiraqtaqmi kanpas. Manachu mikuchinki imataq? Chaynanaykipaqchu uywanki imataq? Qatikusqam qispiramunqa riki mana mikusqataqa, ¿sí o no? Pitaq chaypi culpable? Vecinochu pitaq culpable? Dueño. Qamkunam nirankichik, hija, yanqataq niwankichik, hermanom niwarqakuqa. No, señor. Ustedes han dicho, vamos a la palabra de Dios. Palabrapa nisqanman yaykusunchik. Allinchu? Allinchu? Uyarichkankichikchu, hermanas? Qipapi kaqkuna. Wakpiq helado mikuypi kachkasqaku, papay diácono allinta churarami kimsa makita. Chupitita lampichkaqta. A ver, vamos. Primera de Corintios 7, 1, 2, 3, 4, vamos. Tayta palabranmanmi yaykusun. Manam fuera de la palabrachu rimasayki. Primera de Corintios, capítulo 7, 2, 3 y 4. Ñuqam leesaq versículos 2ta. Qarikunam leenqa 3ta. Warmim leenqa 4ta. ¿Listakuchkankichikñachu? ¿Ya está listo? ¿Ya está? ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Dice la palabra. Primera de Corintios. A ver, más kachaykuy-chikyá. Kachachkanraqmi tiemponchik. A ver, mamá, mana anotaqkuna, anotachkankichik, imam vidaykichik llakitam qawachkankichik, imaynaraq umachaykichikpi lliwchachu takyachkan kay rimasqanchik imaynaya. Ay, mamachas, ay, papachas. Audiochallapipas grabachkankichu celularniykita. Mundo secular hamurunman kaypi qawachichkawaqmi. Mamas allasito vecina, oh, yo, tú eres adelanticito, grábate, yo también quiero grabar nichkawaqmi mundo secular kaptinqa. Pero tayta palabran kaptin pitaq yuyan. Ya, qalaychañus tarirunkichik. Primera de Corintios, capítulo 7, 2, 3, 4. Vamos a leer. Ñuqam leesaq versículos 2. Dice, Hanachampi, problemas del matrimonio. Ahora dice, pero a causa de las fornicaciones, escuchen bien, cada uno tenga su propia mujer y cada uno tenga su propio marido. A ver, pitaq qari, tresta leenqa. A ver, ¿quién está? A ver, papá, léelo, léelo, léelo. 3. El marido cumpla con la mujer el deber conyugal y asimismo la mujer con el marido. Ya, warmiñataq. El versículo 4. ¿Quién está listo las mujeres? A ver, mujeres, mujeres. Ah, muy bien, mamá. Qammi kasqan valienta warmi. Escuchen. Ah, chay chaylla mama. Imachatataq entendieron? Pitaq mama kasqa chay cuerpoykipa dueñon? Papayki, mamayki? Qarikuna, pitaq kasqa kay cuerpochanchikpa dueño? Vecino? Pitaq kasqa dueño? Esposa, papachallay, rimachkankichikchu icha manachu? Kaypiq papachallay, imata pasarusunkichik? Y la esposa. Cada uno tenga su propio marido y propia mujer. Icha kaypi tiyachkan chullachallapas chay conviviente, manam qamqa ni ima absolutamente kanki dueñochu. Eso es mentira. Nisayki clarota. Qayninpa sabadollata nichkaykichik chaqa el día 24 de junio en la ciudad de Huancayo 36 matrimonios vidanta arreglakuykun, el gasto ha tomado el pastor mismo, iglesiam ruwachin imatap qalaycha tayta mama hina qalayta qipikuykuspa. Hinaspanmi pastor nin, aunque chunka watapas conviviranki 20 años qaway, chayraqmi propiedadniki. Mira a tu esposa, mira. Hina machukunam qawanakuchkanku. Hermanos amados, kunankama manam qamqa kanki ni dueñochu, qampaq ni esposaykichu, simplemente un compañero simple, como un amigo nada más. Convivientes. Chaymi niq propio ninqa, hermanos, kay matipaqanapi kanchu wasicha ruwakunapaq huk loticha rantinapaq icha manachu, ima ninkichik qamkuna? Kanchu mama cada llaqtapipas mejor kay qalay General Tanisi Yaulipi Huancavelicapi kanchu mama loticha rantinapaq icha manachu qullqichapaq? Kachkanmi. Un ejemplo, hermano, Yaulipi haykataq cuestan 100 metros terrenocha? Ya, 50. Ñaqa ñuqa kasaq llumpay interesado, uyariychik kayta. Interesado chay terrenochamanta 50 mil, hinaptin ñuqa hermanonchikman quykusaq papay seguroña kananpaq, kayqaya 1000 soleschataya qusayki. Dueñochu kani icha manaraqchu? Ima ninkichiktaq hermanos, dueñoñachu kani icha manaraqchu? Manam, si mana rantiptiyqa 55 pipas rantikurun o 60 pipas rantikurunqam. Chaynam papachallay manam. Chaymi kunan tiempoqa hasta amadas hermanas yaykupakaramunku, gaseosacha apakusqa, kuchicha apakusqa, chay noviapa chay chikapa pachachanta apakusqa, hinaspan apamunku padrino poderta, chaychawan quykunki, qhawarisunchikraqyá, allin kaptin casarachisun, pitaq ganawachkanchik, cúmplice. Maypitaq kachkan hatu-hatun secreto warmi wawayuqpapim kakuchkan. ¿Cómo? Yachankichikchu? Yachayta munawaqchikchu willanayta. Willasaykichik warmi wawayuq. Huancayo llaqtapi, congregacionniypi, diácona. Karu llaqtamanta yaykupaku wawachan, sí. Justos colegiota tukuykun, ya está yaykupaku hamurusqaku, pusakunankupaqña. Kuchi apakusqa, novia papachan apakusqa, padrinopas hamunmancha kara chay chaypi riki chay poder padrino nisqa, apakunankupaq, pachaykachispa mamanman taytanman kuchita llapa gaseosata montuykuspa apakunanpaq. Maman nin kaynachata. Warmi wawayuq. Imapaqtaq valenqa diácona kasqay, imapaqtaq valenqa cristiano evangélico kasqay. Wawanta qayaykurun. A ver, pitaq hatarikuspa asuykamunqa. A ver, papay, qammi kachkanki. Ajá, gracias a Dios. Ñuqapas kani warmim, qampas qarim kan, warmim kanki, novionchikmi Jesucristo. Kaynata qawaway, papá. Niykun, hija, kay llapa runakuna chayaykamun. Kay esposo maskakusqayki. Manam ñuqapaqchu uchuyllapas kachun, profesionalpas kachun, sapa punchaw puñuylla puñukuqpas kachun, carrosapapas kachun, empresariopas kachun, mana rimaq señasllawan rimaqpas kachun, qampaqmi hija. Uyariway, manam ñuqaqa rechazani. Bienvenido como para mi hijo, chaskiykunim pay masayta. Hija, lluqsinkiqa kay makiymantaqa kay wasinchikmantaqa casarakuykuspaykim hija lluqsinki. Si mana casarakuspayqa manam qamqa karanki cualquierachu. Manachu hijo centrota rispanchik riranchik, manam riki mikukaykamunchik restaurantepi hinaspa vecina o señora o pollereatapas huk chay chaypiña cuando tenga tiempito watanman pagasayki nispachu pasakamunchik, qullqichanchik kaptinmi rinchik mikuq. Ah, chaynam kunanqa casarakuykunki, kaqaya presentakaykamunku, kunanmi huk fichata fijaykusaq, hinaspaymi hija casaraykachisayki, casaraykachiptiyqa wak urqu puntanpipas, yaku wayqupipas, machaypipas, maypipas yachakunkich, tiempochayki kaptincha visitamuwanki, mana chaypaqqa manam. Tiyaykuy papá, gracias. ¿Cuántos dan palmas a Jesucristo? Ima ninkichiktaq llapa warmi wawayaq kunanqa? Papallay, kuchita daleruspas llapa frutatas, llapa gaseosata tomakuykus kayqa apakuya nisqa quykunkichik. Hinaspaqa ninkiraqta kanpas mana allin kaptinqa maychikataq huk chaychallatachik wawachayqa wachakunqa hinaptin tanwachay kanqa chay tanwachay todo infiernoman pasakunki mama cómplice eres. Así les voy a decir clara y concreto a su nombre, a su nombre. Chaymi papachallay chaypi llapa yaykupakuqkuna nin kaynachata. Hawata lluqsiramunku hinaspanku kutiykurunku. Amay hinallachu kay comadre, amay hinallachu kay hermana. Watachata suyacha, watachata suyachaykusayki. Wawaytaqa qullqikipaqchu rantikuchkayki carnerochu kara imataq kara, no. Chaynaña qhawanakusñataq hawata kutirunku. Suqta killacha, manam chay suqta killachatapas aceptaykichu. Qullqichayki kaptinmi rantinqa rinki feriaman icha ima ninkichikta hermana. Cuando tengas platita vas a comprar par de zapatos o agarras de la tienda algún día te pagaré nispachu aparikamunki. A ver, ¿qué dicen ustedes? Plata, hermano, ahí está. ¿Cuánto dicen, mis amados hermanos? Ayqa kay kachkawanmi warmi wawayqa. Manam chaywanqa hija qamqa chay joven maskakamusqantaqa este joven no me ha gustado nispachu chuqarunki, casarakuykuspa wasikimanta pasakuchun. Chaymi ichaqa sobraykapusunki. Desayunuyki, almuerzuyki, cenayki chayta mikukunki yapakusqamña. Ñam chay qhariñam imaynapas maypipas mantenikamunqa. Chaytam palabra nin, cada uno tenga su propio marido y propia mujer. Kaypi kachkanmanmi huk chaychallapas conviviente. Primera de Corintios 6, 18 leeykuchun a ver kunan. Leeykamuychik qamkuna. Manami ñuqaq leyesaqchu qaya. A ver, papachallay qammi kasqan kuyayllapaq secretariopaq, ¿ah? Huir de la fornicación, cualquier otro pecado que el hombre cometa está fuera del cuerpo, mas el que fornica contra su propio cuerpo peca. Dice la palabra, oíd de la fornicación. Cualquier otro pecado que el hombre cometa está fuera del cuerpo, mas el que fornica contra su propio cuerpo peca. ¿Está claro la palabra o no está claro la palabra, amados hermanos? Está fuera del cuerpo del Señor. Por lo tanto, no hay bendición. Pitaq leykunqa Ageo 1:6. Eso es lo que va a suceder en su vida de un conviviente. Por más que trabaja, por más que haga esto, cualquier cosa, negocio sea, pelea, disgusto, celos, etcétera, etcétera, etcétera. Ageo 1:6. Mikunki mana saksaqta. Pachakunki mana quniqta. Trabajapakunki tuqu costalman hinalla chay qullqichayki yaykunqa. Dice la palabra, yo no digo. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Avanzanaypaq, avanzananchikpaq. Oranchikqa ganarwasunchikmi. Hermanos amados, escúchenme bien de la vida matrimonial. Imaynanpitaq nichkan, cumpla el marido el deber conyugal con la mujer, con tu esposa. Nichkan, imaynanpitaq. Quiere decir, imayna mamá, qawamuwaychik, maytach qawachkankichikpas qamkunaqa. Qawakunaykichik may suyasaykichik. Partiq parlakuchkankichik, parlakuy tukuykunaykichikkama. Escuchen bien. Amados hermanos, ñaqa nirqaykichikñam, kay animal uywaqa depende chay dueñonmantam. Dueñon kuyayllapaq mikusqata uywanqa. Iquyasqa kaptinmi hampispan. Allin puñunachantapas kamachantapas ruwapunqa ima animalchapatapas wasichanta. Kuyayllapaqmi kanqa. Imatataq kay referiwanchik, imatataq kay niwanchik? Primero qarikunata nin, cumpla el deber conyugal. Asimismo la mujer también con el marido. Ayka warmitaq, ayka kay hermananchik edadkunañataq esposo pukllapayaykullan, parlapayaykullan, hija, niptin, mas qachamachun pukllapayawachkan wawa hina, warmakunapas qawariwasun ma, nispa istikutaña qawachichkanki, ¿sí o no? Chayna ruwaqkuna achka kaypi tiyachkan. Manam necesariochu willawana, caraykichik willakuch chayna kasqaykichikta. Imaynam kay quyu papata kaqay quyu kayqay kayqa allin nispa akllana, ah, chayna caraykichik willakuchkan. Manam yanqapas yanqaqa Tayta Diospa palabranqa o Señorqa niwanmanchu kara. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Masapas qawaruwasun, wawapas qawaruwasun. Dios amado. Imaynanpitaq mami uyarichkayta casada warmiwanmi rimachkani. Casada qhariwanmi rimachkani. Manam yanqawanchu rimachkani. Uyarichkayta, entendichkayta. Huk kutipim kayna domingopiña kachkaniku. Escuchen. Uyarichik, hermanos. Kayna fiesta espiritualpi domingopi kachkaptiymi asuchaykaramuwan huk hermana. Hermano pastor tapukuykiman. Santa Cenata tomaymanchu? Santa Cenata participallaymanchu? Wawallaymi rakinakunqa como mañana es lunes igualito. Pilpichaca distritopi. Ya está listo abogadonkupas cada unopa. Rakinakunqaku. Kaypichu kachkan wawa? Arí, kaypim kachkan. Masaykip? Arí, wakpim kachkan. Después del almuerzo qayaruspay nini, wasichayki kaqay kaychalla pastor. Qayaramuy. Warmachan kasqa hatunchaña. Karachiki tawa wata imachayuqña warmichi kasqa. Hinaptinmi kuyasqay amadas hermanas uyariychik ya. Iskayninta pusaykuruni wasiman hinaspa tapuykuni. Imaynataq hija kachkankichik matrimonio vidaykichikpi? Uyachallanmi color de tomateman tikrakurus pukayanku hukmanyaspanku. Llumpay llaki llakisqa carayuq qawariwan. Warmikunaman maypipas más valiente, valoroso. Manam allinchu kawsaniku, pastor. Paqarinmi justo rakinakusaqku. Paqarinmi listoñam llapa documentokuna. Abogadopas kay qusaypapas ñuqapapas ya está listo ya. Paqarinmi rakinakusaqku. Mañana es el divorcio. Tapuchaykuni qarita. Imaynanpitaq hijo rakikuchkanki kay warmichamanta? Manachu pachaykita taqsan? Manachu wiksaykiman qarasunki? Manachu atiendesunki? Icha ima huchamanmi wichiykurun hinaptintaq rakikuchkanki. Qhari umachallanta. Umachallanta aywirin. Warmicha tapuni. Imaynanpitaq hija qampas abogadoyuqña kanki paqarin rakinakamunki. Manachu kay qhari llamkan? Manachu kay qhari qullqita apaykamun? Manachu pachaykita rantin? Manachu manteniyta atisunki imataq? Manam, pastor. Nis imamantataq qamkunaqa rakinakuchkankichik? Warmicha niwan, astawanmi pastor kay Taytaypas, mamaypas, suegrallaypas, suegrullaypas animaltapas rakiykuwanku hayka alturapi animalniykupas suficiente mikunaykupas kachkanmi. Ari kay qusayqa trabajamunmi, llamkamunmi, pachaytapas rantinmi, mikunaykupaqpas suficientem, animalniykupas mirachkanmi, pachaytapas rantinmi. Nisi imamantataq rakikuchkankiqa? Warmicha valorta hapiruspan willaruwan. Pastor, kunallan chay qawasqanchikta. Soltera kachkaspallaymi fiesta espiritual pastor uyarirani ñuqa Diospa palabranta. Matrimonio vidapiqa qhariqa cumplinqas deberninta. En otras palabras, kay predicadorqa yachaykachiwarqaku en relaciones, intimidades con la pareja. Y chaymi kay qusayqa pastor mana cumplinchu ñuqawan. Yo necesito porque manam ñuqaq kani rumichu, kaspichu, kulluchu, mana huk sentimientoyuq kanaypaqa. Yo quiero que mi esposo que me complazca. En otras palabras, tener relaciones sexuales cuando quiera, como quiera, no sé. Eso es su esposo. Chaypi hatu hatunmanta kay qharipa ñawin qhawarikurun. Manachu chaynata niwankiman kara, manachu chaynata piru parlapayawankiman kara, wawasapachi kasaq nispay ñuqaqa chaytaqa ruwasqanichu. Ay, Dios mío, chaychallamanta churak, chaychallamantam rakikuraniku. Papachallay, imataqsi enamoradopas makinmanta abrazakuykuspan perdonta mañakurun, makichanmanta aysakusqa iskaynin lluqsikaramun chay wasi ukumanta. Paqarinnintinmansi abogado yaqalla ispakuykurusqapas pantalonninman. Rakinaku kanchu. Kutiruni qayna fiestaman hinaptin wawan kimsaña hatunkuna corrikachakuchkan. ¿Están escuchando? ¿Están oyendo, hermanas? Dios amado, kunanqa wawallamanta. Cada warmipa qaripam kachkan temperamenton mamá, bien tu esposo o bien la esposa. Nis imapaqtaq chayqaya Dios nin, no es bueno que esté solo la mujer, kay Corintiospim niwanchik, donde no tienes contenencia, ninanqa si mana qam aguantankichu kay cuerpoykita soportayta atinkichu, mejor cásate. Casarakuy. En vez que estar quemadura. ¿Dice o no dice la palabra? Liykuchwanchu hermanas, icha manachu. Vamos entonces, vamos. Haykataq kusisqa. Mire la palabra donde dice. Primera de Corintios 7, 9. Dice, pero si no tienen don de continencia, cásese. Es mejor es casarse que estar quemado. Pero los que están unidos en el matrimonio mando, yo no, sino el Señor. Que la mujer no se separe del marido. Ay, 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 ay. Kuyakuy kachkanchu mama esposoykichikpaq warmikuna icha manachu? Ayka warmitaq rimakuykun esposonta, papi, buenos días, a ver makichayki tuqriykuy. Hermana, gracias, hija, que Dios te bendiga. Partiqa hermanakuna machu acordeón kara machutaq rimaykunaypaqqa. Dios amado. Pukllapayaykusniki ima pukllapayawachkankiqa machuta mama winku zapatuykiwanpas qawachichkanki. Ay, mamachallay, chayta ruwaspaykim adulterioman qusaykita tanqaypa tanqaykurunki. Yauli plazapi, Huancavelica plazapi, chunchulera, tomatera, verdureraña, papacito, precioso corazón de almendra, akosito papá, siéntate, ya papá, limpianqaraqmi silla tiyananpaq, chaymi sunqunta suwaramun, hinaptinraqmi ñawi qhawarikurun, tenía amante, me ha dejado, casakallawanña puñuchkani, chayta munaspayqa, chayta ruway. A su nombre, a su nombre. Haykataq kusisqa. Haykataq rabiasqa, llapa rabiasqawan a su nombre. Chaynaypas rabiasqakunapas tiyachkanku. Hina rabiasqallapas papay, uyariya taytapa palabranta. Haykataq kusikunkichik hermanaykuna. Esposoykiwanqa papay aysanakusqapas chulla platomantapas mikukuy. Huancayo llaqtapi. Problema, circunstancia. Yuyarinim ñuqa qusayta soltero kaspaqa polleriaman pusawara mana papaypa, mamanpa, taytanpa, mana pipap qhawawasqantam mikuq kaniku polleriapi chulla platomanta iskayniyku huknin hukullaylla cucharawan huk mikuyninka mikuq kaniku. Chaytam yuyarirani ñuqaqa, pastor. Pero kay qusaymi wawasapaña kani hinaptinqa rato qaraykuni wawaykunam qaranaykamaq rato lop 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 tupu tukuykurun hinaspa pasakun. Hinaptinmi kay taxistapañataq kasqa cariñon. Chaymi kay adulterioman kay taxista wichiykuruni. Qusaymi culpable. Dios amado. Dios amado. ¿Cuánto dicen kami, amados hermanos? Icha yanqatachu rimachkani. Cumpla el deber conyugal con tu esposa. Hayk'aqtaq siquiera mama duchachallaykimanpas yaykukurunki hinaspa iskaychayki esposo y la esposa chay hacha wasallaykitapas limpio limpiochata bañanakurunki. Marcos capítulos 10. A ver, kay iskaymanta hina chayna iskaychus. Icha chullachalla cuerpochus. A ver, vamos en el nombre de Jesús. Libro de San Marcos, capítulos 10, versículos 9, imaninta palabra. Vamos. Precioso, maravilloso palabra en el nombre de Jesús. Desde 7 dice, por esto dejará el hombre a su padre y a su madre, y se unirá a su mujer. Versículos 8, los dos serán una sola carne, así que ya no son más ya dos, sino uno. ¿Cuánto dicen, mis amados hermanos? Claramente dice la palabra. Hermanaykuna, kuyayllapa qusaykiwan kawsakuy kusisqa, yaku timpuchallapas hina rupa rupa kamchachayawallapa miski miskita mikunki. Puñukunkipas feliz de la vida, derecha, izquierda, arriba, abajo, tikraykus, tikraykus, feliz puñukunki. Eso se llama disfrutar la vida. Imapaqtaq valen mamá pachamankata ruway, wallpaykita caldoy, quwikita kuy almanita ruway, peleakustin, celosanakustin, allqulla, kuchilla, pompoy, pompoy, kuchipas, allqupas, asu, chichuy, chichuyta mikukuykun, qamñata, allqulla mikukurun, qamñata waqapakuyllapi, ¿sí o no? ¿A qué momento habré juntado con este hombre? ¿A qué momento esa mujer habré juntado? Iskay kimsa cucharata hasta aycha mikusqaykipas yaykunchu simiman millpuytapas atinkichu waqapakustin, peleastin, maqanakustin, icha yanqachu, yanqatachu rimachkani mami. Imapaqtaq valen peleastin pachamankallatapas ruwakusqayki mikuy? Umintawanpas chuqanakustin, icha aychawanpas umapas ruqrunakustin. A su nombre. A su nombre. Kachkanmi chayna vida, icha manachu kachkanchu. Ari, kachkanmi, papi. Eso es lo que está sucediendo. Pero kuyayllapaq kawsakunki esposayki hinaptinqa, ay papachallay, sankuchayuqllapas, yaku timpuchallapas, imaynachallapas, miski miskita, yapita hijo, sí mami, yapachayku hijo, miski miskita yanukurusqanki hija, te amo. Asu, qué lindo. Haykataq kusisqa. Hayka warmitaq qusanta kachupayan. 20 soles hanakaramuptin, kaytachu hanakaramunki? Atata, warmiraqmi hanakuniku achkata. En vez que chay rimanaykitaq, papi, bendiciones hijo. Kunanmi 20 solesta aparamunki. Paqarinmanmi 30. Kay semanamanmi 50. 100 solesta, mijo, ganakamunkiqa. Gracias, hijo, te amo. Yakuchayki kayqaya. Un besote. Nis, imapaqtaq casarakuranchik, a ver. Imapaqtaq mama qam aceptaranki esposoymi nispayki mana complacinaykipaq, mana kay yarqaymanta mesita hina kachinaykipaq qusaykita. Pitaq culpable? Warmim tanqaypa tanqaykurun qarita. O qarim tanqaypa tanqaykurunchik esposanchikta adulterioman wichiykunanpaq. ¿Está claro o no está claro la palabra de Dios? Haykataq kusisqa uyarinkichik. Kayta mamachallay kutispayki chay warmi wawaykiman, qari wawaykiman yuyaychanman chayaruy hinaptinqa willanki Tayta Diospa palabranta. A base de la palabra de Dios manam umaymanta hurquspaychu rimachkayki por si acaso. A todos los varones, qarikuna sayarichik, todos los varones. A ver, qarikuna, caballeros. Pantalonniyuq, chay chukchan rutusqa qarikuna, caballerokuna. Huk punchawqa esposata niranchik, ay, tú eres agua, yo soy trucha, sin ti no hay vida, niranchikchu icha manachu. Qamtam ñuqa kuyayki, wak intitapas bajarachimuymanmi, killatapas bajarachimuymanmi, qammi wak killa hina, inti hina akchiwanki, mana qam akchiwaptiki taqraq taqraq seqakuykuymanchik yaw de wayqutapas niranchikchu icha manachu. Ahora la pregunta es, ¿cómo amas a tu esposa? Hurquykusam qam niwan, pastor, brazuchallaypim warmiytaq puñuchini cada rato. Muchapayas, hurquchaykusaqmi chaytaqa. Esa es parte del amor, claro que sí. ¿Cómo amas a tu esposa? Papachas kachkankichikchu icha manachu? Varones, ¿cómo amas a tu esposa? ¿Cubriendo de la lluvia? Vamos, imaynatataq papay esposaykita kuyanki? ¿Cómo amas? A ver. Ya, más o menos. A ver, qamkuna hermanos, imaynataq kuyankichik wak papachaykuna? Kuyayllapaq caballero vaquero hina kuyayllapaq makurayuq caballerokuna. A ver, vamos, vamos, ¿cómo amas a tu esposa? Icha chiqnikunkichu? Icha por casualidadchu casarakuranki, por enemistadchu casarakuranki? A ver, papachallay, ¿cómo amas a tu amada esposa? Chaytaqa nichkani, urquchaykusam chay muyu. Ya claro, lo de eso está muy bien. Ganasnin kaptillan chaynan paypas, ¿no? Yachanakunchik. Así paraditos, varones. Pi qaritaq nin esposanta, amada mía, esposa mía, paloma mía. Ñuqaya hatarirusaq temprano. Vais durmiendo, hija. Vais durmiendo. Voy a ir a preparar desayuno. Cuando está listo desayunota ruwaramusaq, listo chata ruwaramusaq, hatariramuntikim kuska, hija, mikuykusunchik. Kunan tempranollapas, kanan punchawchallapas samaykuy, hija. Tapaykamun hatachanwan hinaspan pasamun desayuno ruwaq, ar makichaykita uqariykuy. Hinatañapas, aw. Esposayki kaypichu kachkan, yanqachu niwachkanki? Yanukunchu mama, icha pampallamanchu cualquierta ruwarusqa? Icha huevo a la escopetatachu ruwarusqa? Dios amado. Tiyaruychikñapas ya. Ocupen los asientos. Ay, papachallay, mana botellaman yaykuqtachu cualquiertapas tempurachimunku. Wakin qhariqa yachanchuqa yanukuyta hinaspan esposa lluqsirun hinaptinqa misiy todo allquy todo wanata urata hakapakusqawachka. Yachaq qarikunaqa misk'ichata yanukuruspanmi esposanta qayarun maytaña hija hamuchkan karuta hamuptinqa hija mikurusaqñam yarqaruwanñam chayamuspa qampaq qunichallatam suyachisayki pero hija listo. ¿Cuánto dicen amén, amados hermanos? Ayqata verdad lo cierto, taqsaku, a ver, taqsaku qarikuna makichayta uqariykuy. Imatataq sentirurqanki hijo qam taqsakuspayki? Chaypim creerusaykiqa. Muy bien, papá, sí. Sí, papá, chaytam ichaqa creeykuyki, hijo. Es de verdad lo cierto. Pero, muy bien, hijo, felicitaciones. ¿Cuántos dan palmas a Jesucristo? Esposayki? Ahí está. Chayta churuwan, hija. Qué lindo, hijo. Chayman hinam kunanqa, kay esposoykitaqa, papi, buenos días. Maynaña wawaykipas, abogadopas, policiapas, profesionalpas casarakuruspaqa dejarusunkim. Kay esposollaykiwanmi wañunayki punchawkamaqa yanapas yuraqpas kanki, como alguien dice. ¡A su nombre! ¡A su nombre! ¡A su maravilloso nombre! Kaypi qawachkani achka abogadatawan abogadokunata qawachkani. Qamqa pastor qawawarankichu derechos estudiaqta imata niwachkanki. Amam nunca, hijo. Esposoyki wawata latigarunqa huchanmanta hinaptinqa, a ver ñuqata maqaway, a ver ñuqata maqaway. Qamqa wawayta maqakunaykipaq. Nispaykiqa, hija, abogadaqa hatarinkichu nunca. Papaynin corregirunqa. Corregiruptinmi asuykuspayki marqakuykunki. Papaynikiqa manam yanqamantachu, hijo, corregirunki. Warmita kaspa, qarita kaspapas. Porque has desobedecido, has mentido, has hecho esto, kaytam ruwaruranki chaymantam. Yapapaqa ñuqapiwanñam asutirusayki, chaynapim wawakunaqa. Kunanqa wak papaynikita wiñaylla wiñarunki, tupak amarunkichikmi, chakatankichikmi, amam qawarinkichikchu, tanwanwanpas tanqaykurunkichikmi uchkutapas. Chayna rimaqkuna achka kaypi kachkan. Tayta asutirun, mama tikrakuykun. Chayllamanta peleo, verdadchu ya yanqatachu rimachkani. Abogadakuna achka kaypi kakuchik, lindo abogado, Huancavelicapi llamkamuchun abogadakunaqa. Corte Superiorpi. A su nombre. Qharipas kachkanmi. Mama asutirun chay kuyasqan chullalla qarita o chullalla warmita. Chulla warmita wawayta, chullachallata. Yanqallaraqtaq casarakuptin kuchita mikusaq nin, mikuchisaykichuqa, a ver ñuqata maqawayqa, a ver ñuqata, abogadokunapas achkam kaypi kachkan. Totalta hinaspaqa, amados hermanos, verdad lo cierto, grave vida kakuchkan matrimonio vidamanta. Imaynach kawsakunkichikpas wasikichikpi. Nunca hagan eso. Haykataq uyarichkankichik taytapa palabranta. Haykataq linlichaykita preste bastante atención. Manam taytaqa yanqapas yanqaqa nintaqmi palabra, no provoquéis a vuestros hijos con ira. Manam mana razonninpiqa, manam papay kanchu derechunchik hapisqanchikwan, jarrotewan, manguerawan, cable tipikunawan, jibiwaskawan, asnuta hina golpinapaq. Chaypaqmi palabra yachachiwanchik, corrige con la vara. Tayta Diosta orakuykuspayki, yachakuyta munay warmayki llumpay mana kasukuq, chay tres puntata aceitewan ungiykuy, orakuykuspa, según gravedadman uñacha kasqanman huk makichata, mas hatunña iskay makita, hatun qarawasaña kimsa makita, aleluya. Tayta Dios sutinpi. A su nombre, a su nombre. Kay experienciata wiñawara, pastor. Papayniyqa maychik maqawarqa riki jibiwaskawanpas, hasta imawanpas hapisqanwan chuqawanmi, chayqa ratuchallam nanarwas quyaruspa pasarura. Hukpim qawarurqani papayniyqa imataya chay ruwarurapa, hinaptinsi mamanpiwan orakuchkasqa cuartonpi, hinaspansi tres puntata qawachkansa, hinaptin wak tres puntaqa duruyarunchu imata, hinaptintaq papayniyqa wirachachkanchu aceititachu imatataq winachkan nispa warma qawarisqa warmi warma. En el nombre de Jesús, huk makichallatas daleros chaysi unqukus semanantin. Manas hatariyta tiyayta atipanchu. Porque es ungido con el aceite. Un gran corrección, chaymantam nunca más wanakuni, lluqsikun chay caracterni, kutipsa kayni. Manam yanqachu pastor kay yachachikuyqa kakusqa niwara huknin congregante. ¿Cuántos dicen amén, amadas hermanas? Hermanas amadas, uyariychik. Yanqallaraqtaq perderuchkawaq qosaykita. Yanqallaraqtaq esposaykita perderuchkawaq. Huk punchaw imaynallam comprometikuranchik chayna, valoray paykunata. Mejor que de nuestra madre y nuestra esposa. Chaymi Día de la Madrepi merecen las mujeres. Mikuchiwanchik, pachachiwanchik, cambiawanchik, limpiawanchik, tukuy imata ruwawanchik. ¿Cuánto dicen amén, amados hermanos? Hasta kamallamanñapas mikuytam chayarachimun. Hasta papi voy a sacar tu medias niwanchikmi. Qamkunapaq llapa qhari masi. Estos carros depende del conductor. Si no hay chofer, carro no hay sentido. Si no hay carro, el chofer también no hay. ¿De qué sirve que es un chofer? Dependiendo del chofer, chofer manda mua carro, cuidanqa o ven rato malabraron. Icha yanqatachu rimachkani. Manaraq imapas gravedad pasachkaptin revisión técnicaman. Combustible, el aceite, todo. Pitataq faltata ruwanqa, kikintam faltata ruwanqa, achayna punim esposanchikpas. ¿Cuánto dicen amén, amadas hermanas? Haykataq uyarichkankichik. A ver, hermanos varones. Pitaq makichanta uqarikunqa. Cuando feriaman esposata mandaykun, qammi hija rantipakaramunki kay 100 soleswan. Kay 100 solesmanta aparte propinachanta quykun 10 soles, 5 soles, 20, no sé cuánto. Haykataya quykun aparte imachatapas munasqachaykita mikuchaykunaykipaq nispa. A ver, ¿qué levanta su manito? Varones, kachkankichik papay, chinkakunkichikña sacha monte chay chayta. Que Dios te bendiga, papi. Kunanqa ñuqanchik hasta 10 soles un solmanta recibo. Vuelto. Papayninpa makin, mamanpa makinpi kakuspaqa allin propinayuq purikuqpas. Tayta mamanqa de verdad, lo cierto, quykullawanchik manam beberunpi sasa ñuñuchinatañachu, sasa qipikachanatañachu, yanukuy yachaqta, taqsakuy yachaqta, yanukuy lliw yachaqtañam riki quykullawanchik. Icha imaninkichikmi qarikuna? Icha pi qarim qispichikura wasanpiraq chuschus chuschus warmichanta. Cualquiertaraq tomachira. Nadie. Pero gracias a Dios, hermanos amados, esposo y esposa uyarichik, presten bastante atención. Si qam hatu hatun bendicionta munanki, haykata bendicionta munanki, makichayta uqariykuchik. Kawsachkanraqmi papá, papayki, mamayki, suegrayki, suegroyki. Ama qharipa mamallanmanchu, taytallanmanchu, imatapas igual chanman. Igual ninman, kawsakunqaraq hinaptin. Kanmi qhari, esposanin mamayninman riruchuwanchik, aparuchuwanchik, desentendido. Ha? Uyarichkaspapas. No tengo tiempo. Qayaraman kaytam waktam risaq. Munaspaqa riya. No funciona así. Si es para comer, comen juntos. Yanqañachik wañuptinqa apawaq allin cajonta, aychata, gaseosata, esa es mentira. Kawsachkaptin, papá, valórale. Gracias a la esposa, a la mujer que está en nuestro lado. Parteqa nin, chaypaqsi warmitaqa, chaypaqsi casarani, imapaqtaqa, su kutichikuypaq lindo suya. Wañunmanñapas, yapanaypaq, claro, umayki hawanpi tiyaqaya cada cuadrapi warmiq sayachka. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Mamallayki, papallayki kawsaptin quykuy. Hatunllay, hatun bendicionmi qampaq kichakurunqa. Hermanos del matrimonio. Si suegrayki kawsakunraq, vaya, atiende. Yanqañachik waqawaqpas. Yanqañachik wañuptinqa waqawaqpas. Kawsachkaspallanraq mamá pasa quykuy. Manachik achka achka suficientetachu aparunki. Igual chanman valoraykuy. Ñuqapas ruwaspaymi, pitaq kay palabrata yachachiwan? Kay palabram linliyta alto suta chutakacharin, allin suta rurayman churanaypaq. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Mananchik papallaychu, papa, aycha papallay, mamallay, kawsakuchkanraqmi, suegra, suegro, kawsakuchkanraqmi. Mananchik paykunachu kayta instruiwara, me ha instruido la palabra de Dios. Y qamkunamanpas kay palabratam compartikichik. Hayk'aqtaq kusisqa, hermanas? Hayk'aqtaq mama kusikuywan kawsakuwaqchik? Esposoykiwan aysa aysapas. Chulla platomantas mikukami kunanqa callepipas imapipas huknin huknin cuadranta, huknin huklaw chimpanta, huknin wakta puntakunata. Qarikunaqa qariqa sukachastin warmichallañataq wawa qipikusqa quizás hukqa wiksapiñapas kuyuchkan imapas apakusqa apuraychimuy. No, señor. Hayk'a qaritaq wawan bañachiyta yachachin? Yachan. Hayk'a qaritaq yachan siquiera pampersllampas wawapa churaykuyta? Gracias, hijo. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Hayk'ataq wawa ispakuykusqa, yaw kay wawaykita cambia, kay wawayki qachachakurusqa niqkuna. Hayk'aqtaq cambiaruq, hayk'aqtaq, amados hermanos, verdad lo cierto, wawakunata bañarachiytapas yachanchik. Mucho cuidado. Ay, papachallay, rabiarunchikña mala vista. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Hermanas mujeres, si esposoyki rantiykapusunki qampaq, docenampi, wakinqa rantiykunmi cuchara, plato, taza. Amam chayta mamá qam hukta hurqunki pampakunapi, hukta hurqunki pampakunapi, hukta hurqunki pampakunapi, misiña botasyakun, quwiña zapatokurun, chayna kuchun kuchun muyurichkan. Qam kachkanki. A ver, papá. ¿Aló? Sí. Si qam kanki wasipi cinco familias, kimsa wawakuna, esposo la esposa. Cinco platos, cinco cucharas, cinco tenedores, cinco tazas. Visita chayaramunqa hurquchaykunki, kaqchalla guardakuykunki. Pitataq a ver faltata ruwan? Hermanas mujeres, qamkunapaq. Hayka platotataq papito wasipi mikun? Chachallaw, pitaq nis qusaykichikman mikuchik, manachu yachankichik? Chachallaw, kay hermanaykuna, hayka platotataq mikun papito? Iskayta o kimsatapas. Ah, wakinqa iskayta, wakinqa kimsatapas mikurun. Ahora, escúchenme bien. Warmikunam wakinqa apoy de masta yanukuruspanmi mikuyta usuchin. Sopam tiyachkan, arrozmi la mitad huktaña yanuchkan. Mazamorram kachkan. Sopatam, papam kachkan, chuñum kachkan, mutim kachkan. Kuchilla mikukun, allqulla mikukun, pitataq faltata ruwan, wallpallaman wikapanaykunku. ¿A quién le hace falta? A uno mismo. Administra, mamá, bien. Tukunaykipaq ya, mi yanukuy kay bendicionta, amaya chayna usuchiychu. Esposoyki reclamaykusunki, ya ves, hija, la comida y el alimento, mentira, está malogrando. Y la mujer dice, entonces, ¿para qué me has casado? Huk qhari casarakuwananta. Chaypaqsi qusay kanki llamk'anaykipaq. Piñarikunapaq kusa kusa suya. A su nombre. Chayna ruwaqkuna achka kaypi qhawawachkan. Papatapas hatunta qallaykun pilayta uchuyllataña tukurun. Qarallanta ruwarun. Zapatotachu esposoyki rantiykapusunki por no usar sandalia. Mírenme, kayna sarut, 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 hinas llikikurun. Kuchum chuqaykunki ya, zapatopas kaynaña rantiya, imapaq casarawaranki, huk casarakuwananta, chaypaq lindo suraqta. Pitataq faltata ruwan? A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Taqsakunaykipaq mama sandaliachaykita utilizay. Chay cuero zapatochaykitaqa, imachaykita pachachaykitaqa, kuyayllapaq limpio pachachaykitaqa, maymi rinaykita sumaqchataya guardakuykuy, sumaqchataya doblaykuy, yanukunanchik pachaqa, qarikunapapas kanmi trabajo pachaykuqa, ñuqapapas kanmi trabajo pachay, paqarinqa manañam ñuqa kaynañachu risaq ladrillo pirqaqa, paqarinqa risaq ropa de mi construcción, seguro pantaruwankimanñam paqarinqa. A su nombre, a su nombre. Chayna mamá kachkan. Papanchikpa kay casa de oracionman hamunanchik pachachaykiqa kuyayllapaqta guardakuykuy, zapatochaykitapas limpiachaykuy, lustrachaykuy, chay llamkanayki, yanukunaykiqa wasipim quedamunqa. ¿Cuánto dicen amén, amados hermanos? Kayta yachaspaykiqa chay warmi wawaykiman, masaykiman, llumchuynikimanmi yachachinki, instruinki. Uyarichkankichik mamá? A ver, llapa suegra, suegro, makichaykita uqariyku altochaman. Ñuqapas kani suegroñam. Uqarisaq, a ver. A ver, ima nintaq qanmanta masayki llumchuyniki? Ima nichkantaq? Allin warmi kuyayllapaq wak suegrallay nichkanchu? Wak suedrollay kuyayllapaq extraordinario nichkanchu? Kuya, qampas seguramente mamá kuyanki, achaymi manam necesariochu willawanayki. Wawaykita hinam kuyakuchkanki, seguro, achaymi kuyasunki qamtaqa. Mana qam chiqniwaq hinaptinqa orakunqa, papá, ilumíname a mí, a mi suegra, elimínalo nispan orakuchkan. A mi suegro, elimínalo, ilumíname, papá, nispan orakuchkan, masa llumchuyqa qam upachkuwachki imata. A su nombre, a su nombre. Aygataq pisiparun papanchik palabrawan, chayllapis tukurusunchik. Masachu munachkankichik? Gracias. Hinapas almuerzo kachun paqarin mikuchkachunku ya papanchik palabranta yachakusunchik. Aygataq kusisqa. Hermanas, qamkunapaq una experiencia la más grande. Huk kutipi kayna warmi, ancianaña, kay hermananchik, un poquito más, allin sipasharaq. 14 años chayuqlla llumchuy chayaramusqa. Uyariychik kayta. 14 años chayuq. Kayqa manam riki madururaqchu, manam riki allin tantiusaparaqchu kay llumchuyqa. Y wawanpas chayna uñallataq chayarun. Hinaptinsi kay suegra yachachin suma sumaqchata kay llumchuyta. Hija, primero yanukunanchikpaqa Tayta Diostam orakuykuna. Chaymi kuyayllapaq mikuyqa lluqsin. Miskillaña. Manachik allin aderezutachu ciudadpi hina mercadomanta apamuspa hina ruwasun, pero chay aderezomanta mas miski, miskitam lluqsinqa, orakuykuspam yanukuyta qallaykusunchik. Orakuykuspaqa baldichapim yakuchata aparamuspa pampachakunamanmi yakuchata regarunki, hinaptin mana polvo hatarinanpaq barrikurusunchik. Si yanukustinlla barrikuptikiqa qachachakurunmanmi llapa imamanpas. Instrucción. Hinaspansi yachaykachin. Esposo chayaramunqa, chayamunanpaqqa misamanyá jarrachapi yakuchata churaykusun porque llegan cansado. Chaynata ruwasunchik. Chaymantas nin, relojchanta qawaykun. Media horachallam lluqsisunchik wak camputa. Chaypim ñuqawan pukllasunchik bolipi. Porque kay wawaqa riki pukllanayachkanmi, imama kayqa ni adolescenciaman chayanraqchu, preadolescenciallanpi casarakurusqa 14 años. 15, 16, mastaña, mastaña, mastaña. Chaypi pukllaramunku, ya, media hora, listo, ya, guárdale esa pelota, hinaptin kunanñataqmi kamata suma sumaqta atiendesunchik. Kunanñataqmi yachachisqayki. Si qampa yuraq blusayki llikikurunqa, yuraq carretita hapispaykim siranki kaqlla masichanwan. Yanachu llikirunqa, yana masichanwan, azul masichanwanmi. Si qamqa yuraqta sirarunki pukawan hinaptin utoscuro hina suyulla pinqakuypaqmi chayqa, hija, manam chaynachu. Mediastaqa amam kuskataqa llapaq pachataqa halaychatapas nuyurachinkichu, chaypiqa tiñinakuruspanmi pillpinto hinaña rikurirunqa esposoykipa camisan, kikikipa blusayki, fustannikipas. Multicolores, como la mariposa, yachachin suma sumaqta kay suegra instruido. Mastaña, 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 mastaña. Yanukuypipas yachachin. Arrostaqa hurqurunki nada kapruchallatam. Hawachanmanmi plasticachata llikirunki, aceitichata huk vueltachata, yakuchata hawachanman tapachaykuruy, sansa hawachanman tiyachaykarachiy, achachallaw arroz kushparikuchkanña. Suma sumaqta yachachin. Yachakurun kay llumchuy. Suegrantas kuyakura una vezchata. Mejorcha mamayni wañukunman, menostam waqayman. Mamá, kunanqa ñuqamanmi tukawan. Tiyakuy, descansakuy. Imaynachallatam yachachiwaranki, chaynachallatam ñuqa kunan ruwasaq. Qawaruranim ima ruwasqaykita, miski yanukusqaykita, miski imayna servikusqaykita, chaynachallatam ruwasaq. Ayka suegraraq chayna kuyayllapaq suma sumaq historiayuq kawsachkankichik. Ichachu qamqa rimakuchkanki, ah, kaynataq kasqa llumchuyniyqa, mana mikuqtaq kasqa, kimsa platotataq mikusqaqa, papatapas yachasqachu mundayta, uchuta mikukullasqa, chay cuentowanchu muyurichkanki. Kunanqa riki chay rimakuymi kakuchkan, llumchuymanta parlakuymi kakuchkan, icha manachu. Y ojalaya kay Matipaqana mana kanchu, ojalaya kay Huancavelica ukupi mana kanmanchu chay. Imaynataq kakuchkankichik qamkuna? Mana imayuq, mana kaynayuq. Dios amado, a su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. Aygataq kusisqa taytapa palabranwan. Tayta Diosqa imapaq, a ver, vamos avanzaykunanchikpaq tayta palabranta qamkuna manam tukusunchik, eso necesita un tiempo completo. Gloria a Dios. Imanintaq Tayta Diospa palabran qharikunapaq en especial Efesios 5:25. Warmikunapaqñataq Ester 1:20. Vamos. Libro de Efesios. Avanzananchikpaq. Manam kanchu Tayta Dios palabran, sí. Y todavía hay tiempito. Vamos a terminar, sí. Gloria a Dios. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? El precioso, maravilloso palabra de Dios dice así. Efesios 5:25. Maridos, amad a vuestras mujeres, así como Cristo amó la iglesia y se entregó a sí mismo por ella. 28 dice, así también los maridos deben amar a sus mujeres como a sus mismos cuerpos. El que ama a su mujer, a sí mismo se ama. Palabra de Dios. Haykataq kuyaykuchwanchik. Hermanos amados, yachakuyta munay, hermanos varones. Manam alabakunaypaqchu, kunanpas por motivo que el otro mi hijo va a viajar, por eso mi amada esposa ha quedado. Yachanim ñuqa imayna color pacha gustasqanta, imayna sumaq pacha rantiyta, yachanim ñuqa esposa. Yo nomás hago compra. Maymantapas chayarachini. Kaymi kaywan tupan, kaymi kaywan tupan, kaywan kaymi tupan. Hinaptin manam ñuqa yanqa chullakuni una vez estaba en la feria de Paucará. Ay, kay qharich kanman, ichaqa mana nunca tarini ima ñuqapa nunca qusayqa ni hukllalla trapo pachatapas yarani kikichaymi quwichayta uywakuspa runtuchata allqu mikunanmanta tukuyta cuidaspa rantichakuspa pachachayta rantini chuñuchakuspa tipqachakuspa rantichakuspa warmikuna waqan. Kachkanmi chaynakunapas icha manachu. Yachanchu qusayki ni rantikuy hinaspaqa kayna pinqakuy millakuypaq nikanka. Ay, Dios mío, yachakuyta munay qhari. Kikichallanchikmanta 1.20. Esther 1.20. Kuyayllapaqta esposaykitaqa. Pachachallanmantam kachkan paykunaqa. Kuyaychallapaqta taqsarachinaku hinaspayku umachanta paynaruy. Musuq pachachawan cambiarachi, yasta ya jalachi tikrakurun. A su nombre. A su nombre. Kunan pasaypaq manachu kay campokunapi runayllata sayarachin uqi pachakuna pacharachin chayna kaqllaña warmichanchik purin, esposopas chayna partiq purin. Ni mana pachan taqsayku hina bitunkunka puriniku. Hinaptinqa ima batata kay runataqa munaniñachu. Hasta familiapi nisin wakwan casarakurun, bótale. Otro te voy a presentar. A su nombre. A su nombre. Uyarichkankichikchu icha manachu? Icha yanqañachu luquyachkanipas. Precioso palabra, maravilloso palabra. Chayqa ya nisqa kikikipa cuerpoykita hina kuyay esposaykita nisqachu qarikuna icha manachu? Y esposakunapas igualito. Kunanqa kuyakuy kanchu. Kunanqa kuyakuy chinkakun. Kunanqa celosanakuy. Kunanqa peleanakuy. Yachakuyta munay papi. Peleaspa mam imata urqunkichu. Esposakuna kaypi kachkanmi rabiosakunapas. Chaytam chay ñaqa tuta hermananchikta qawachira Tayta Diosqa. Chay wira wira almendra caballo hinapas. Chay caballo hina genioyuq. Warmi luqyanqa papachallay, cierra la boca. Wichqaruspayki uyari mas, mudo vuélvete. Imata aykata nisuptikipas, mudo vuelve. Si qampas kutichikunki maypi tukuparunki. Qusaykim chayna luqyanqa warmikuna, cállate la boca. Marrajo warma hinapas chay rimasqan tukurunqa pasaypaq kay manachu chay kuchikuna manachu hermanaykuna peleaspanqa pasay pozoqopi simi chaynanankama luqyan qharipas warmipas. Chay pacienciaruptin chaypaqmi chulla camapi matrimonio vida puñun. Rikchariruptin niykuy, papá, mire hijo. Imatañataq qam rimanki mana kay rabiaruspayki? Estás mal. Wawakuna uyarin, churikikuna qawachkasunki, Respetasunkichu qaya. Y no hagas eso. Kaykuna, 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 kaykunam defectoyki. Y qaripas uyarisunchikyá linlita allinta chutarispa. Y chay tukuchaykutin qampapas hija. Esto, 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 esto no me gusta. Qampas hija corregikuri. Suficiente iskayllanchikraqmi correginakunapaq manam necesario padrinoman willamusun, pastorman willamusun, vecinoman willamusun, willaramuptikiqa wak ladopi 5 palabras, más allá 10, más allá 15, allá 20, chay problema muyurikunqa chaytachu munanki. Eso depende de ti nada más. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Haykataq kusisqata kay taytapa palabranwan. Ester 1:20 ima nisqata pitaq liykunqa. Esterta manachu tarinki hija. Chayqa Bibliaykipi kachkan hija Esterqa. K'aymanta qawamuchkani. A ver, Job, Ester, chaychallapi chay kachkan en Antiguo Testamento. Gloria a Dios. A ver, mamá, liykaramuy hija. Ima nisqataq chaypi? Sullkapas kachun, qusaykiqa sea menor, aunque sea taksachalla, chatuchalla, ñuqa sayachallapas kachun. Es tu esposo, respétalo. Maychika warmitaqa nin, ima qam mandawanaykipaq papaychu kanki, imata ni haytaruypaqpas kachkankichu, nistin muyurichki. Mamaypa tayrikusaqa imanawankitaq? Hapiwankichu imataq? Misinkuna aysakusqa allqunkuna qatikus sartenninkuna paltarikur siqayku mama wawachallayqa amus mama chaskiyku. Yachaysapa warmiqa qusanta qayaykurun telefonowan. Ima tiempotaq mandamuranki kay esposaykita? Una hora, 2 horas, un día? Yachaysapa kunan o hasta mamakunapas yaw hamusqallayki tiyakusunchik paqarinñariku wak minchañarichwanchik yaw kuchitaraq sipikuchwanchik. Chayllapi peleachinki esposonwan. Tapuykuy o iskaynin hamuptin eso sí. Iskaynin hamuptin eso sí. Pero sapallan hamuptinqa tapuy chay qusanta. Ichapas iskaparamun chay warmi wawaykiqa. Ay ayqiq paqo hinapas llutpiramun. A su nombre. A su nombre. Hayk'aqtaq rabiasqa piñasqa. Manachu mama ichu chuqarusunkichikchu. Nanarusunkichikchu. Pitaq kaytaqa willara pastor chik seguro willan amam iskapaykuwasunchik kunanqa tukuylla tukurun pastorwanmi hapinakurusunchik kay wayqum nichkankipas. Tayta Diospa palabranmi yachaykachiwanchik. Manaraq umachaymanta lluqsiruchkaptin kay Tayta Diospa palabranta. Kay mundullapim kan kuyasqay wawqi paniykuna kay mundupi ley terrenalpim nin. Hay divorcio. Manaña aguantanakuspayki mana allin kawsaspaqa pasakunaykipaq. Tayta Diospa palabranpi tarikunmanchuch? Manam, Señor. Chaymi huk kutipi kayna fiestapi kachkani. Hermana asuykamuspan tapukuwan. Hermano pastor, wak warmicham 7 años separado de su marido. Casadom karaku. Chay qhariqa maytañachik ripukus huk warmiyuq, huk wasiyuq, huk carroyuq, huk chaynañam yachakamun. Y wak warmichatañataqmi casararachinku wak runawan, waqay diácono kachkan nispa tres puntas wallqarayasqa runaqa muyurichkanmá. Ima ninkitaq qam? Cieloman rinqachu, kay mundopichu quedanqa? Manam niranichu arí kay mundopim quedanqa, ni cielomanmi rinqa. No, Señor. Yachaykuyta munawaqchikchu kaymanta? Primera de Corintios 7:39. Pipas liyinkim, papachallay. Hermanos pastores, eso nos va a servir bastante. Libro de Romanos 7, 2, 3. Primera de Corintios, capítulo 7, 39. Romanos 7, 2, 3. Libro de San Marcos 10, 11, 12. Kimsa challantam qawaykachisayki. Libro de Romanos 7, 2, 3. Qamkunam leyinkichik papay kay palabrata. San Marcos capítulos 10, 11 y 12. A ver, ¿qué dice? Yaqachus mamay qam niwaq, acaso ociosopas kay machuta aguantachkanay, pero aki kurus hukta maskakurusaqchik, yachakusaqchik, ay Dios amado. Menosta piensay, Tayta Diospa palabranta qawariy, Tayta Diospa palabranta yachay, yachasunchik, palabrami willawanchik, yachachiwanchik. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Cada llaqtapi familiaykipi kachkanmanmi, chaynaman solterapas chay warmin dejaq runachaman chayarun warmi warmapas, hinaptin casarachichkanki vestiduyuqta ta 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 siquipipas subarunapaq hinam chayllapi condenado. A su nombre. A su nombre. Tayta Diospa palabrantam qawachisayki. Precioso, maravilloso palabra en el nombre de Jesús. Chaychu papay qam escapawaq Tayta Diospa caminonmanta kay. Tayta Diospa caminonqa tremendo, precioso educacionmi, formacionmi. Primera de Corintios capítulo 7, 39. A ver, ¿quién lo lee? A ver, papá. Dios dice así. Gloria al Señor. La mujer casada está ligada por la ley mientras su marido vive, pero si su marido muere, libre es para casarse con quien, gloria al Señor, aleluya, con quien quiera, con tal que sea en el Señor. Gracias, papá. Chayqa palabraqa nisqa cuando ya está muerto. Si kaymanta papachallay huk qhari escaparon hina ripukun Estados Unidosta. Qam ninki, ay kutimunmanñachu hukwanña yapakurusaq. Pastor qam kanki padrino, ¿ya? No hay, señor, no funciona. Cuando muere, sí. Adulterokuna rinqachu Dioswan? San Marcos capítulos 10, 11 y 12, rápidamente. Ahí está la palabra clara. 10, 11 y 12. A ver, léanlo, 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 San Marcos, lean, lean. La bendita palabra dice así en el libro de San Marcos capítulo 10, desde el versículo 10 adelante. Gloria al Señor, aleluya. Desde el 9 lo leemos. Por tanto, lo que Dios juntó, no lo separe el hombre. En casa volvieron los discípulos. Gloria al Señor, aleluya. A preguntarle de lo mismo. 11. Y le dijo, cualquiera que repudia a su mujer y se casa con otra, comete adulterio con ella. 12. Y si la mujer repudia a su marido y se casa con otro, comete adulterio. Gloria a Dios. Palabra está muy claro. ¿O no, hermanas? Está claro. No hay. Antes del matrimonio hubieras pensado eso, hija. Chaymi llapa recién casado, manam qampaq kanchu cabida, wiñay masichaykiwan ñawtaq casarakurqa juntakunayki chaypi nisun, feo había sido tu pareja hoy, uy, narizón. La mujer fea, flaca hoy, hubiera presentado a mi prima, yo hubiera presentado a ese precioso joven, mentira, te has casado hoy, eso te va a mover la cabeza, chaytam qusunki ideata. Juntakuyqa kay mamanchik hina ancianawan, juntakuyqa kay siervo hina mayor runakunawan. ¿Cuántos dicen amén, amadas hermanas? Piwantaq hay que saber con quién juntar, con quién andar. Allin kay yuyayniyuq runakunaqa niykusunkim qaritapas. Kaypi icha kachkan papachallay llapa qari estadiopi pelota aysakusqa ñachu yanukuy pelota aysaku pelotatay mikuchun. Pelotawan puñuchunpas. Manachu chay runa infancianta pasara? Manachu casado qaripaqa taqsakamunallanpas, wasillanpas pichanan, corrallanpas pirqanan, wasillanpas arreglanan, punkullanpas arreglanan, ventanallanpas arreglanan, manaña chay kaptinpas palabrataya estudiaspan chay familiata chay wasipi cabezam qari hinaspan conducinanpaq. Tiempoqa faltakuntaqa. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Entre varones huñunachakuruspa, atataw, warmikipa mandasqan, seguro lavará su calzón de tu mujer pisado, 8 botones, 20 botones. Demonio que se vaya al infierno. A su nombre. Completo qhariqa wawan qhipikusqa. Hayk'aqtaq qharikuna wawata qhipikuyta yachankichik? Sikipayuqmi rato chachalla wawaq puñurun. ¿Sí o no, hermanaykuna? Yanqatachu rimachkani. Ñuqa kani mayor wawa hinaspaymi sullkachaykunata qhipikuq kani. Manam sullkachallaykunatachu. Hasta kikiypa churiytapas qhipikuykuni. Fácil wawata qhipikuykunki, sikipaykuy, chay warmaq rato puñurun, puñuchkaq puñuykachinkaman. ¿Cuánto dicen amén, amados hermanos? Kunan ñuqanchikqa qarikuna kay tiempo pelota putunyakama tuta kutimus yarqaymanta. ¿Y dónde está yaku? Yakuman ñiñuqa ima trabajamusqanmanta hamuchkan. Chayllamanta pelea, disgusto, sí o no? Icha yanqatachu rimachkani. Manachik antes kay Huancavelicanchikpiqa chaynaqa pasakunchu, Huancayollapi chayqa pasakun seguro. Pelota comunpi, pelota haytay. Reunionpi pelotaraykum runakuna hawanpi ukunpi ruwachaykurun. Hinaspaqa ya warma hina pelotapiña tukunaku. Hasta tutaykuq. Warmichallam asnum haykunan, vacam watanan, kuchim watanan, yanukurllam quizás puchqurachim kaytachu yanukusqanki, qamllam mikunki ninanpaqpas kanraq siminpas, aw? A su nombre. Llapa rabiasqawan, a su nombre. Kaypipas rabiachkankichik, ñapis tukurusaqña hinaptinqa. Llapa rabiasqa mastaña mirakamuchkan papachallay iskapakusaqñaya. Papachallay defendiwaki. Gracias a Dios. Hayk'aqtaq kusisqa. Manam papay kanchu warmita chuqarus hukwan casarakunayqa. Está escrito la palabra de Dios. Warmipas, achachalla, wak caballerota munaruni, wak carroyuqta, wak terrenoyuqta, kay mana imayuqta dejasaq, ley dice, divorcio, cometes adulterio. Chay rakinakusqa warmiman jovencha winakurunqa, adúltero. Chay qusanpa digasqan warmichaman wawayuqmanpas winakurun soltero, adúltero. Clarotam rimachkayki palabrata. Uyarichkankichikchu mamá? Entendechkankichikchu hermanos? Gracias a Dios. Romanos 7, 2, 3. Imaninta pitaq linqa, a ver. Pastor ninchik, gracias papito. Aleluya, la palabra de Dios dice así en el libro de Romanos capítulo 7, desde el versículo 2 y 3. Porque la mujer casada está sujeta por la ley al marido mientras éste vive. Pero si el marido muere, ella queda libre de la ley del marido. Así que, si en vida del marido se uniera a otro varón, será llamado adúltera. Pero si su marido muere, es libre de la ley y de tal manera que si se uniere a otro marido, no será adúltera. Gloria a Dios. Gracias, pastor. ¿Está claro la palabra o no está claro la palabra? Aunque sea papachallay, qusayki wañukuptinqa riki último horaqa uyarisqaypi hinapas pichqakurunkipas yapakuruspaykiñapas. Porque es libre. Niptiyñataq qamkuna hermanonchikmi niwaraku nispayki pichqakuchkawaqpas iskayña, mucho cuidado. A su nombre. A su nombre. Papachallay, chaymi ichaqa ciertochallanpi. Uyariwankichik kayta, chayllamanta, no sé, umachaymanta manaraq lluqsichkaptin. Huknin ancianom kara kay hermananchik edañachik, masñachu kanpas. Esposan wañukun, van a entender bien. Les voy a preguntar, a ver, ¿cómo van a dar la respuesta? Kutichiwankichik qamkuna. Esposan wañukun diácono kachkaptin, hinaptinqa esposoqa quedaron solteros, ¿sí o no? Diácono, escuchen. Hinaptin papay wawa churin nirqaku, papay amaña yapakuyñachu, yam edad avanzadoña kanki. Uywasaykikuñam ya es como niño ya eres. Manañam yapapata atiwaqñachu nayta, manteneyta, quizás churikipas karunqaraqpas nispanku. Hinaptin kay ancianoqa pusakaramusqa viuda warmita. Chulla camallapiña puñukuchkasqaku, ya estaba conviviendo. Chaynachkaspa wañukun. Ima ninkichiktaq qamkuna? Ima vidapitaq wañukun? Chaypi familiakuna discutinakus yaqalla peleasqaku. Parte nisqaku allin entendeqkunaqa, papanchikqa salvakunchuqaya. Fornicación vidapim vidanta perderun. Parte nin, no, papayninchikqa tiempo diácono, no salvo, Señor. Pero estaba conviviendo ya con la otra mujer, no era casado, así se ha muerto. Ha perdido la salvación, sí. Ningún adúltero, ningún fornicario. Primera de Corintios capítulo 6, 9 y 10 pinin claro, chaywanmi riki salvakurusqaku, chay familiankuna yaqa pelearusqakupas. ¿Y tú quién eres? ¿Cómo sabes que el papá no ha recibido o no va a heredar al reino de los cielos? Ahí está, dice la palabra. Ningún fornicario, ningún eso va a heredar al reino de los cielos, ni borracho, ni ladrón, ni nada. Manam chaykunaqa yaykunqachu. Y papanchikqa ima vidapitaq wañukun. Chayqa chay viuda warmiwan convivichkaspa chulla camapi puñuchkaspa vidanta perderun. Hinaspaqa ima vidapitaq perderun? Fornicación vidapi. Mana adulteriopichu fornicación. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Haykataq kusisqa kuyasqa wawqipanikuna. Haykataq qamkuna Tayta Diospa palabranta uyarikunkichik kay punchaw. Mana chayna circunstanciakunaman yaykuchkanaykipaq. Ámale a tu, perdón, ámale a tu amada esposa. Quiérele. Qanmantam dependenqa. Cuídale, guárdale. Chaypaqmi qhari kanchik responsable. Waqasqa kaptin, llakisqa kaptinpas. Chaypaqmi warmi qhari kanchik. Chaymi Satanás debilitarunqa warmi qharita. Hinaptinqa warmipas ninqa, qam chay imapas rimanaykipaq allinmi kanki, ya ve a tu caso. Qharipas ninqam warmichanta. Chay imapas kutiriwanaykipaq lindo sumriki simikiqa. Ve a tu caso, no sé nada yo. Pasaku. Satanás debilitarunqa matrimonio vidata pan cosa fácil, presa fácil. Pero si iskaychayki allinta sayanki camino del evangeliopi, runaña chiqninqa esposaykita, abrazakuykunki papaynin hinapas. Ven hija, acaso yo ñuqachu nirayki? Wak warmimantachu, wak familiamantachu, wak ayllumantachu, wak castamantachu kawsanki, ñuqamanta mikunki, pachakunki, zapatunki, hija. Ama waqaychu, hija. Ñuqa kawsachkanim. Ñuqam purisaq hala atakapas, manam qamqa, hija. Chayllapim huk consuelo chaskin. Qharipas chayna chayllam qhari waqan hinaptin, ama waqaychu, hijo. Ama waqaychu, papi. Imaynatapas ruwarusunchikmi. Maski prestakuruspapas kay manutaqa pagarusunchikmi. Maski imaynatapas ruwarusunchikmi, ama waqaychu, hija. Wawata hinapas sumaqta abrazaykutik chayllapaqmi. Chaymi chay hatu hatun kuyayllapaq sumaq kawsakuy vida matrimonial. Icha yanqatachu rimachkani, mamá. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Haykataq kusisqa. Kunanñataqmi textota yachaykusunchik. Chayqa yachay Ester 1:20 nisqa. Sullkapas kachun, qampa mayornikipas kachun, respétale, honra a tu marido nisqachu icha manachu Tayta Dios palabra. Kuyachkankichikchu mamá? Kuyakuy kachkanchu? Icha sutinpichu ninakunkichik? A ver, ima ninakunkichik wasikichikpi? Yaw, ha? Ima? Upatama mana uyariq patente qaychiruymi linlintapas nisinchu purichkanki. Chaynakuna achkas kaypi tiyachkan. Qharipas chaynalla, warmipas chaynalla. Dios amado. Maypitaq Tayta Diospa palabran uyarisqanchikqa? Huk punchawqa nirankitaq matrimoniota pasaspaqa kay qharillapaqchu kanki, kuyankichu? Aw, aw, suwamisi yarqaymisi hinapas aw, aw yaranchikmi si una. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Hayk'aqtaq kusisqa? Hayk'aqtaq Taytapa palabranta realta, clarota qawaykunchik kay punchaw? Precioso, maravilloso palabra. Eclesiastés 9:9 qawaykusunchik, kaytam textota yacharusunchik. 9:9. Kunan seguro kanqa mana llumpaychu la vida del matrimonio profundo y kay kuyayllapaq preciso Tayta Diospa palabranta yachaykunchik kay punchaw, hinaptinqa kuyasqay wawqi panikuna umachaykichikpi takyakunqa. Eclesiastés 9:9 qa niwanchik, goza la vida con la mujer que amas. No dice pelea, no dice celosa. Hasta llantuyninwanpas ninchu kaypi achka celosakunapas qawawachik. Manam escapawankimanchu mami. Piwantaq kamuranki? Imaynanpitaq piña piña amuruwanki? Manachu queridaykita qawamunki imataq? Tayta Dios wasinpiqa Taytallay suyallachkayki, Diosnillay suyallachkayki, kutimusqayki horalla, kuskalla ripukunapaq. Satanaswan kuska rinkiqa manam Dioswanchu. Celosa warmi rinqachu kay taytawanqa. Celoso qharipas kaypi tiyach kukurayachkanki. Manam necesariochu pipas willawanan. Tayta Diospa ñawinmantaqa escapawaqchu qaya. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Hermanos varones, ¿cuándo has dado último abrazo a tu amada esposa? Hija, te amo, hija, te quiero. Cantar de los Cantares. 5, 8 adelante, 4, 1 adelante. Qaripaq warmipaq instrucción. Kuyayllapaq palabra rimananchikpaq. Kuyayllapaq palabra pronunciananchikpaq. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? ¿Acaso ñuqa yanqachu rimayki kaykunata? Umaymanta urquspachu rimayki kaykunata? Ima nisqataq Eclesiastés 5:5. Eso va a ser nuestro texto. ¿Qué dice? Goza de la vida con la mujer que amas todos los días de tu vida. A ver, rimasunchik. Goza la vida con la mujer que amas todos los días de tu vida. Hermanas, a ver, rimachkankichik textonchik imam, hermanas. Papachallay, chaypaqmi chay karuman ayqir wakpi almuerzo piñasuyna tiyachkankupas. Dios amado. Ima nisqam textonchik? A ver, vamos, vamos. A ver, vamos, a la 1, a las 2 y a las 3. Goza de la vida con la mujer que amas todos los días de tu vida. Todos los días de la vida de tu vanidad, que son dados debajo del sol. Y todos los días de tu vanidad, porque esta es tu parte de la vida en tu trabajo, en que tú afanas debajo del sol. Hasta maychakamalla yachaykusunchik. Goza la vida con la mujer que amas todos los días de la vida. Hasta ahí nada más. Ofrenda. Gloria a Dios. Ahora sí, impuesto cobraq chayaykaramun. A ver, vamos a ver, hermanos, takiykusunchik papanchik alabanzata. Hayk'aqtaq takiykusuwanchik kuyayllapaq precioso, maravilloso alabanzata. Hayk'aqtaq taki alegres, contentos en la presencia del Señor. A ver, hermano tecladista. Vamos, pon la alabanza. Gloria a Dios. Sayari. Gloria a Dios. Gracias a Dios. En el nombre de Jesús. Hermanonchikkuna kaychallapim sayaykunman palabrapiqa ninqa, traigan al alfolí nin, manam alfolí ni muyumunqa. Vamos a orar. Gracias, Padre amado, bendito Dios. Bendígale a todos mis hermanos que pusieron, trajeron la ofrenda al alfolí. ¿Cuánta droga tiene? ¿Cuánta cosa hay, Padre amado? Poder de la gloria, Jesucristo, Hijo de Dios. Bendiga grandemente, Señor. Espíritu de necesidad, deuda cancelada será. Cuántos problemas hayan sido, será solucionado. Dolores serán sanados, Señor, con números de Vamos a dar tres glorias por Gloria al Padre, al Hijo, de la Madre, Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Vamos a contar la Muy bien, muy bien, hágalo. Ahora, hermano, discúlpeme. Vamos a contar también las Biblias, grandes y chicas. Gloria a Dios.